Ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ. Ʋɔnudrɔ̃la tagbãtɔ. Israel wɔ aʋa kple Kanaantɔ mamlɛawo. Le Yosua ƒe ku megbe la, Israel dukɔ la yi Yehowa gbɔ be wòana eƒe ɖoɖowo yewo. Wobia Yehowa be, mía dometɔ kae anye ƒome gbãtɔ si ahɔ aʋa ɖe Kanaantɔwo ŋu? Yehowa ɖo ŋu be, Yuda ƒe to lae, eye mana wòaɖu dzi. Yuda ƒe viwo gblɔ na Simeon ƒe viwo be, miva kpe ɖe mía ŋu, míanya ame siwo le anyigba siwo na mí la dzi la ɖa, eye míawo hã míakpe ɖe mia ŋu, míanya mia tɔwo ɖa. Ale Simeon ƒe viwo ƒe aʋakɔ yi ɖakpe ɖe Yuda ƒe viwo ŋu. Yehowa na woɖu Kanaantɔwo kple Perizitɔwo dzi. Wowu ame 10,000 le Bezek. Wokpɔ fia Adoni Bezek le afi ma eye wowɔ aʋa kplii. Ke Adoni Bezek si eye wokplɔe ɖo, lée eye wolã eƒe degblefetsu asitɔwo kple afɔtɔwo siaa. Fia Adoni Bezek gblɔ be, mewɔ fia 70 ƒe asiwo kple afɔwo nenema tututu, eye mena wofɔa nu wuliwuli siwo ge tso nye kplɔ̃ dzi la ɖuna. Azɔ la, Mawu ɖo nye nu vɔ̃wo teƒe nam. Wokplɔe yi Yerusalem, eye wòku le afi ma. Yuda ƒe viwo ɖu Yerusalem dzi. Wowu ameawo katã, eye wotɔ dzo dua. Le esia megbe la, Yuda ƒe viwo wɔ aʋa kple Kanaantɔwo le Negeb ƒe tonyigba dzi kple gbadzaƒe si le ƒuta. Yuda ƒe viwo zɔ ɖe Kanaantɔwo dzi le Hebron, afi si woyɔna tsã be Kiriat Arba, eye wogba du siawo: Sesai, Ahinam kple Talmai. Emegbe wodze Debi, du si woyɔna tsã be Kiriat Sefer la dzi. Kaleb gblɔ be yeatsɔ ye vinyɔnu Aska na ŋutsu si awɔ aʋa aɖu Kiriat Sefer dua dzi. Otniel, Kenaz ƒe vi, ame si nye Kaleb ƒe tɔɖeyɔvi la, ɖu dua dzi. Ale Kaleb tsɔ via nyɔnu Aska na Otniel wòzu srɔ̃a. Esi Otniel kple Aska dze mɔ yina woƒe nɔƒe la, Aska gblɔ na Otniel be yeabia anyigba ye fofo, kpe ɖe esi wòna ye xoxo la ŋu. Ale wòɖi le eƒe tedzi la dzi be yeaƒo nu kple ye fofo, Kaleb, tso eŋuti. Kaleb biae be, nu kae hiã wò? Aksa ɖo ŋu be, enyo dɔme nam, eye nèna anyigbam ɖe Negeb, ke meɖe kuku na vudowo ham. Ale Kaleb tsɔ vudo si le to dzi kple balime la nɛ. Esi Yuda ƒe viwo ʋui woƒe anyigba yeye la dzi le Negeb gbegbe le Arad ƒe anyigbeme la, Mose toa ƒe dzidzimeviwo, ame siwo nye Keninitɔwo ƒe to la me tɔwo la yi kple wo. Wodzo le Yeriko, Detiwo ƒe du la me eye to eveawo nɔ teƒe ɖeka tso ɣe ma ɣi. Emegbe la, Yuda ƒe viwo ƒe aʋakɔ kpe ɖe Simon ƒe viwo ƒe aʋakɔ ŋu. Wowɔ aʋa kple Kanaantɔwo le Zefa du la me, eye wowu ameawo katã. Ale woyɔa Zefa du la azɔ be Homa, si gɔmee nye amewo tsrɔ̃ƒe. Yuda ƒe viwo xɔ Gaza, Askelon kple Ekron kple wo ŋu kɔƒewo. Yehowa na Yuda ƒe viwo tsrɔ̃ woƒe futɔwo siwo le tonyigba dzi, ke womete ŋu ɖu ame siwo le balime la ya dzi o, elabena gatasiaɖam nɔ woawo si. Wotsɔ Hebron du la na Kaleb le Yehowa ƒe ŋugbedodo nu. Ale Kaleb nya dua me tɔwo, ame siwo nye Anak ƒe vi 3 ƒe dzidzimeviwo. Benyamin ƒe viwo mete ŋu tsrɔ̃ Yebusitɔwo, ame siwo nɔ Yerusalem o, eya ta wogale afi ma kple Israelviwo va se ɖe egbe. Azɔ la, Yosef ƒe aƒe la dze Betel dzi, eye Yehowa nɔ kpli wo. Esi woɖo ameawo ɖa be woatsa ŋku le Betel, si woyɔna tsã be Luz la,
ŋkutsɔlawo kpɔ ŋutsu aɖe wòdo tso dua me, eye wogblɔ nɛ be, fia mɔ si míato age ɖe dua me la mí, ekema míakpɔ gbɔ be womawɔ nuvevi aɖeke o. Efia mɔ wo, ale wowu duametɔwo katã kple yi, negbe ŋutsu la kple eƒe ƒome blibo la ko. Ŋutsu la ʋui ɖe Hititɔwo ƒe anyigba dzi, afi si wòtso du ɖo, hena ŋkɔe be Luz, eye aleae woyɔnɛ va se ɖe egbe. Ke Manase viwo menya ame siwo nɔ Bet Sean, Tanak, Dor alo Ibleam alo Megido kple ame siwo nɔ wo ŋkɔƒewo me la o, elabena Kanaantɔwo ɖoe kplikpaa be yewoanɔ anyigba ma dzi. Esi Israelviwo va kpɔ ŋusẽ la, wote Kanaantɔwo ɖe anyi be woawɔ dzizizidɔ na yewo, gake womenya wo keŋkeŋ o. Nenema ke Efraim ƒe viwo hã menya Kanaantɔ siwo nɔ Gezer la o, ke boŋ Kanaantɔwo nɔ wo dome. Zebulon ƒe viwo hã menya Kanaantɔ siwo nɔ Kitron alo Nahalol la o, ke boŋ wotsi wo dome, eye Israelviwo na wowɔ dzizizidɔ na wo. Aser ƒe viwo menya ame siwo nɔ Ako, Sidon, Alab, Akzib, Helba, Afek kple Rehob o. Le esia ta la, Aser viwo nɔ Kanaantɔ siwo nɔ anyigba la dzi la dome, elabena womenya wo ɖa o. Nenema ke Naftali ƒe viwo hã menya ame siwo nɔ Bet Semes alo Bet Anat o, ke boŋ Naftali ƒe viwo hã nɔ Kanaantɔ siwo nɔ anyigba la dzi la dome. Ke wona ame siwo nɔ Bet Semes kple Bet Anat la zu dzizizidɔwɔla na wo. Amoritɔwo xe mɔ na Dan ƒe viwo, ale be wona wotsi tonyigba la dzi, eye womena mɔ kura be woaɖiɖi ava balime la o. Amoritɔwo ɖoe kplikpaa hã be Herestɔ, Ayalon kple Salbim nanɔ yewoƒe asi me. Gake esi Yosef aƒe ƒe ŋusẽ dzi ɖe dzi la, woawo hã zi Amoritɔwo dzi be woawɔ dzizizidɔ na yewo. Amoritɔwo ƒe liƒo tso Akrabin to dzi, mɔ gã la gbɔ, yi ɖe Sela kple egodo ke. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta evelia. Mawudɔla le Bokim. Gbe ɖeka la, mawudɔla aɖe tso Gilgal yi Bokim, eye wògblɔ na Israelviwo be, mekplɔ mi tso Egiptenyigba dzi va anyigba si ŋugbe medo na mia tɔgbuiwo la dzi. Megblɔ na mi bena nyemagbe nubabla si mewɔ kpli mi la dzi wɔwɔ o, ne miawɔ ɖeka kple ame siwo le anyigba sia dzi o. Megagblɔ na mi be miagbã woƒe vɔsamlekpuiwo, ke nu ka ta mieɖo tom o? Esi miegbe miaƒe nubabla la dzi wɔwɔ ta la, nubabla la magabla nye hã o, eya ta nyemagado ŋugbe be matsrɔ̃ dukɔ siwo le miaƒe anyigba dzi o, ke boŋ woanye ŋu anɔ axadame na mi, eye woƒe Mawu anye tetekpɔ na mi ɣe sia ɣi. Esi Israelviwo se nya sia la, wofa avi hoo, ale wona ŋkɔ teƒe ma be Bokim, si gɔmee nye avifaƒe, eye wosa vɔ na Yehowa. Israelviwo ƒe tomaɖomaɖo kple wo dziɖuɖu. Esi Yosua ɖe asi le dukɔa ŋu la, ame sia ame yi ɖe eƒe domenyinu si nye anyigba si wòxɔ la dzi. Ameawo subɔ Yehowa le Yosua kple ametsitsi siwo nɔ agbe wòdidi wu Yosua ƒe agbemeŋkekewo me, eye wokpɔ nu dzɔatsu siwo katã Yehowa wɔ na Israel. Yosua, Nun ƒe vi, Yehowa ƒe dɔla ku esi wòxɔ ƒe 110, eye woɖi ɖe anyigba si ƒe dome wònyi le Timnat Heres, le Efraim ƒe tonyigba dzi, le Gaz to la ƒe anyiehe. Mlɔeba la, dzidzime mawo katã ku. Dzidzime si kplɔ wo ɖo la,
menya Yehowa alo nu si wɔ na Israel. Tete Israel viwo wɔ nu si nye vɔ le Yehowa ŋkume, eye wosubɔ Baalo. Woɖe asi le Yehowa, ame si nye wo fofo ƒe Mawu, ame si kplɔ wo tso Egiptenyigba dzi la ŋu, eye wosubɔ dukɔ siwo ƒo xlã wo la ƒe mawuwo. Wodo dɔmedzoe na Mawu, elabena wogblẽe ɖi, eye wosubɔ Baal kple Astarɔtwo. Le Yehowa ƒe dɔmedzoe si wòdo ɖe Israel ŋu ta la, etsɔ wo de asi na dzohawo, eye woha wo. Etsɔ wo dzra na woƒe futɔ siwo ƒo xlã wo, ame siwo nu womagate ŋu anɔ te ɖo o. Ne Israelviwo yi aʋa wɔ ge la, Yehowa megakpena ɖe wo ŋu, ale woɖua wo dzi abe ale si wòka atam na wo la ene, eya ta wonɔ xaxa gã aɖe me. Yehowa ɖo ʋɔnudrɔ̃la na wo, ame siwo ɖe wo tso adzoha siawo ƒe asi me. Ke hã la, womeɖo to woƒe ʋɔnudrɔ̃lawo o, ke boŋ wodze mawu bubuwo yome hesubɔ wo. Womenɔ abe wo fofowo ene o. Wotrɔ le mɔ si dzi wo fofowo zɔ le la dzi kaba, mɔ si nye toɖoɖo Yehowa ƒe sededewo. Ne Yehowa ɖo ʋɔnudrɔ̃la aɖe na wo la, enɔa anyi kple ʋɔnudrɔ̃la ma, eye wòɖia wo tso woƒe futɔwo ƒe asi me zi ale si ʋɔnudrɔ̃la ma le agbe, elabena Yehowa kpɔa nublanui na wo ne wole ŋeŋem le ame siwo te wo ɖe anyi le funyafunya wɔm wo la ƒe kɔkuti te. Ke ne ʋɔnudrɔ̃la ma ku la, ameawo galia mɔ siwo vɔ̃ɖi wo fofowo tɔ la tsɔna, eye wodzia mawu bubuwo yome, dia ta agu na wo hesubɔa wo. Wogbe be yewomaɖe asi le woƒe nuwɔwɔ kple mɔ vɔ̃ɖiwo ŋuti o. Le esia ta Yehowa do dɔmedzoe vevie ɖe Israel ŋu hegblɔ be, esi dukɔ sia tu nu si mebla kple wo fofowo, eye womegaɖoa tom o la, nyemaganya dukɔ siwo Yosua metsrɔ̃ hafi ku o la le wo ŋgɔ o. Ke boŋ mawɔ dukɔ siawo ŋu dɔ ado nye dukɔ Israel kpɔ, ale be manya ne woaɖo to Yehowa azɔ le eƒe mɔ dzi abe wo fofo ene loo alo maɖo toe o. Ale Yehowa gblẽ dukɔ siawo ɖe anyigba la dzi. Menya wo zi ɖeka to wo tsɔtsɔ de asi na Yosua me o. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta etɔ̃lia. Yehowa gblẽ dukɔ aɖewo ɖi be yeado Israel akpɔ. Ale Yehowa gblẽ dukɔ aɖewo ɖe anyigba la dzi be yeado Israelvi siwo mekpɔ aʋawɔwɔ le Kananyigba dzi teƒe o la akpɔ. Ewɔ sia be yeafia nu Israelviwo ƒe dzidzime ɖe sia ɖe tso aʋawɔwɔ ŋu, vevietɔ ame siwo mekpɔ aʋawɔwɔ teƒe kpɔ o. Ame siwo ganɔ anyigba la dzi kokoko woe nye Filistitɔwo ƒe du atɔ̃ me nɔlawo, Kanaantɔwo katã, Sidontɔwo kple Hititɔwo, ame siwo nɔ Lebanon towo dzi, tso Baal Hermon to dzi yi ɖase Hamot mɔnu. Wonye dodokpɔ na Israel be woakpɔe ɖa be Israelviwo awɔ se siwo Yehowa de na Mose wòde na wo dzi loo alo mawɔ wo dzi o mahã. Ale Israel nɔ Kanaantɔwo, Hititɔwo, Hivitɔwo, Perizitɔwo, Amoritɔwo kple Yebusitɔwo dome. Ke le esime Israelviwo natsrɔ̃ wo teƒe la, woɖe srɔ̃ tso wo dome. Israel ɖekakpuiwo ɖe dukɔ siawo ƒe ɖetugbiwo, eye woawo hã ƒe ɖekakpuiwo ɖe Israel ɖetugbiwo. Eteƒe medidi hafi Israelviwo de asi dukɔ siawo ƒe mawuwo subɔsubɔ me o. Otniel ɖe Israelviwo. Ale Israelviwo wɔ nu vɔ̃ le Yehowa ŋkume, elabena wotrɔ le Yehowa, woƒe Mawu la yome, eye wosubɔ Baalowo kple aƒeliwo. Ale Yehowa do dɔmedzoe ɖe Israel ŋu vevie, eye wòna Kusam, Risatem, si nye Aram, Naharim ƒe fia la ɖu wo dzi,
eye wonɔ eƒe dziɖuɖu teƒe enyi. Ke esi Israel do ɣli na Yehowa la, ena Kaleb ƒe tɔɖiyɔvi Otniel, ame si nye Kenaz, Kaleb viŋutsu ƒe vi, la ɖe wo tso woƒe futɔwo si me. Yehowa ƒe gbɔgbɔ ɖiɖi ɖe Otniel dzi, eye wòzu ʋɔnudrɔ̃la na Israel. Esi wòkplɔ Israel ƒe aʋakɔ, eye wowɔ aʋa kple Aram, fia Kusan, Risatem la, Yehowa kpe ɖe Israelviwo ŋu be woɖu dzi. Ale Israelviwo nɔ ŋutifafa me ƒe 40 sɔŋ, va se ɖe esime Otniel, Kenaz ƒe vi la ku. Ehud ɖe Israelviwo tso Moabtɔwo ƒe asi me. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ̃ le Yehowa ŋkume. Esi wowɔ vɔ̃ sia ta la, Yehowa tsɔ Israel de Moab fia Eglon ƒe ŋusẽ te. Amonitɔwo kple Amalekitɔwo kpe ɖe Moab fia la ŋu. Woɖu Israelviwo dzi, eye woxɔ Yeriko, du si woyɔna be Ɖetiwo ƒe du. Eya ta Israel nɔ Eglon, Moab fia la te ƒe 18 sɔŋ. Ke esi Israelviwo gado ɣli na Yehowa la, eɖo ɖela aɖe ɖe wo. Ɖela siae nye Ehud, Gera ƒe vi, tso Benyamin ƒe to la me, ame si nye miawɔla. Israelviwo doe ɖo ɖe Moab fia Eglon gbɔ kple woƒe nudzɔdzɔ. Hafi wòayi la, Ehud wɔ adekpui nueve aɖe si didi mita 1/2. Eblɛ ɖe eƒe ɖusita ŋu, eye wòdo awu ɖe edzi. Etsɔ nudzɔdzɔ yi na Moab fia Eglon, ame si lolo ŋutɔ. Esi Ehud tsɔ nudzɔdzɔ la na fia la, egblɔ na Israelvi siwo tsɔ nuawo la be woatrɔ yi aƒe. Ke Ehud ŋutɔ trɔ le Gilgal legbawo gbɔ, yi ɖagblɔ na fia la be, "O fia, nya ɣaɣla tɔxɛ aɖe le asinye na wò." Tete fia la gblɔ na eŋumewo katã be, "Mizi ɖoɖoe." Ale wo katã do go le xɔa me. Ehud yi egbɔ le dziƒoxɔ dzi, afi si ɖeka nɔ anyi ɖo le eƒe dzomeŋɔli fiasã me, hegblɔ nɛ be, "Mexɔ gbedeasi tso Mawu gbɔ na wò." Esi fia la tsi tsitre tso eƒe zi dzi la, Ehud ƒo eƒe miasi ɖe eƒe awu te, heɖe adekpui si wòbla ɖe eƒe ɖusita ŋu la, eye wònyrɔe ɖe fia la ƒe dɔme. Adekpui la ƒe didime blibo la, ga la kple asileƒe siaa bu ɖe lãme na fia Eglon, hedo ɖe dzimegbe nɛ. Ehud meho adekpui la do goe o, eye eƒe lãme mi nye tsyɔ edzi. Ale Ehud do go le akpata me, hetu dziƒoxɔ la ƒe ʋɔtruwo, eye wòde gawo me. Esi fia la ƒe subɔlawo kpɔ be ʋua nɔ tutu la, wolala, elabena wobu be ɖewohĩ fia la nɔ tsileƒe. Ke esi eteƒe didi, eye fia la medo go o la, dzika tso wo ƒo. Ale wodi safui aɖe heʋu ʋɔ la. Kasia wokpɔ fia la wòku, mlɔ anyigba. Le ɣeyiɣi sia me la, Ehud si heto kpelegba siwo kpa da ɖe Seira la ŋu. Esi wòɖo Efraim ƒe tonyigba dzi la, eku kpẽ. Tete Israelviwo ɖi tso towo dzi va kpe ta ɖe eŋu, eye eya ŋutɔ dze wo ŋgɔ. Egblɔ na wo be, "Mikplɔm ɖo, elabena Yehowa tsɔ míaƒe futɔwo, Moabtɔwo de asi na mí." Aʋakɔ la yi ɖaxɔ afi si Moabtɔwo tsoa Yɔdan tɔsisi la le, eye woxe mɔ na woƒe tɔsisi la tsotso. Wodze Moabtɔwo dzi, eye wowu woƒe aʋawɔla sesẽ 10,000. Wo dometɔ aɖeke mete ŋu si o. Ale Israel ɖu Moab dzi gbe ma gbe, eye ŋutifafa nɔ anyigba la dzi ƒe 40 sɔŋ. Ʋɔnudrɔ̃la si kplɔ Ehud ɖo lae nye Samga, Anat ƒe vi. Etsɔ nyikplɔti wu Filistitɔ 600, eya hã ɖe Israel. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 4. Debora zu ʋɔnudrɔ̃la le Israel. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ̃ le Yehowa ŋkume.
le Ehud ƒe ku megbe, eya ta Yehowa tsɔ de asi na Yabin, Kanaan fia, ame si ɖu fia le Hazor. Eƒe aʋafia ŋkɔe nye Sisera, eye wònɔ Haroset Hagoyim. Esi gatasiadam 900 nɔ esi, eye wòwɔ funyafunya Israelviwo ƒe 20 sɔŋ ta la, Israelviwo do ɣli na Yehowa hebia eƒe kpekpeɖeŋu be wòaɖe yewo. Ame si nɔ ʋɔnu drɔ̃m na Israel ma yi nye nyɔnu, nyagblɔɖila Debora, Lapidot srɔ̃. Edrɔ̃a ʋɔnu le teƒe aɖe si woyɔna fifia be Debora ƒe deti, le Rama kple Betel dome, le Efraim ƒe tonyigba dzi. Israelviwo yi agbɔ le afi ma be wòadrɔ̃ ʋɔnu na yewo. Gbe ɖeka la, Debora yɔ Barak, Abineam ƒe vi, ame si nɔ Kedes le Naftali nyigba dzi, eye wògblɔ nɛ be, Yehowa, Israel ƒe Mawu la de se na wò be, yi, nàƒoƒu aʋawɔla 10,000 tso Naftali ƒe viwo kple Zebulon ƒe viwo dome, eye nàkplɔ wo ayi Tabor to la dzi. Mable Sisera, Yabin ƒe aʋakplɔla, eƒe tasiaɖamwo kple eƒe aʋakɔ blibo la nu, ayi Kison tɔsisi la toe, eye matsɔ wo ade asi na wò le afi ma. Barak ɖo ŋu nɛ be, nenye be wò ŋutɔ ayi kplim la, ekema mayi, gake ne mayi kplim o la, nyemayi o. Debora ɖo ŋu nɛ be, enyo ŋutɔ, mayi kpli o, gake ɖe ale si nele nya la ŋuti dɔ wɔmii ta la, bubu la manye tɔwò o, elabena Yehowa atsɔ Sisera ade asi na nyɔnu. Ale Debora yi Kedes kple Barak, afi si wòyɔ Zebulon kple Naftali ƒe toawo ƒoƒu ɖo. Ŋutsu 10,000 dze eyome, eye Debora hã yi kplii. Azɔ Kenitɔ, Heba, dzo le Kenitɔ bubuawo dome, ame si nye Mose toa, Hobab ƒe dzidzimeviwo, eye wòtu eƒe agbadɔ ɖe ati gã si le Zananim, esi te ɖe Kedes ŋu la gbɔ. Esi wogblɔ na Sisera be Barak, Abineam ƒe vi, yi Tabor to la dzi la, eƒo aʋakɔ gã aɖe nu ƒu, si si ga tasiaɖam 900 nɔ, eye wòɖe zɔ tso Haroset Hagoyim yi Kison tɔsisi la to. Debora gblɔ na Barak be, yi, le egbeŋkeke sia dzi, Yehowa tsɔ Sisera de asiwò me, ɖe Yehowa madze ŋgɔ na wò oa? Ale Barak ɖi tso Tabor to la dzi, eye ŋutsu 10,000 nɔ eyome. Esi Barak zɔ gbɔna la, Yehowa de tɔtɔ Sisera, eƒe tasiaɖamwo kple aʋakɔ la dome kple yi, eye Sisera ŋutɔ ɖi le eƒe tasiaɖam me hedo afɔsi. Ke Barak ti tasiaɖamwo kple aʋakɔ la yome va se ɖe Haroset Hagoyim ke. Ale Sisera ƒe aʋakɔ la katã tsi yi nu, ame ɖeka gɔ̃ hã mesusɔ o. Sisera si ɖala eɖokui ɖe Yael, ame si nye Heber, Kinitɔ la, srɔ̃ ƒe agbadɔ me, elabena nusɔsɔe nɔ fia Yabin, Hazor fia kple Heber ƒe hlɔ̃ la dome. Yael do go yi ɖakpe Sisera, eye wògblɔ nɛ be, amegã, va nye agbadɔ me, makpɔ tawò, eye nanɔ dedie, eya ta mègavɔ̃ o. Ale Sisera ɖamlɔ agbadɔ la me, eye Yael tsyɔ kundru nɛ. Sisera gblɔ na Yael be, meɖe kuku, tsikɔ le wuyem, na tsim mano. Yael nɛ no tsi wòno, eye wògatsyɔ kundru la nɛ. Sisera gblɔ na Yael be, tsitre ɖe wò agbadɔ ƒe mɔnu, eye ne ame aɖe va le diyem la, gblɔ nɛ be, ame aɖeke mele afi sia o. Yael tsɔ agbadɔ la ƒe tsoti tsutsɔe aɖe kple zu te ɖe Sisera ŋu dzaa. Esi wònɔ alɔ̃ me, eye wòƒo tsoti la ɖe eƒe tome, wòdo to 2 me hemimi eƒe ta ɖe anyigba. Ale Sisera ku,
elabena ɖeɖitame na wòdo alɔ yi me ʋĩi. Esi Barak nɔ Sisera dim yina la, Yael yi ɖado goe hegblɔ nɛ be, va mafia ame si dim nèle la o. Ale Barak dze eyome yi agbadɔ la me. Ekpɔ Sisera wòku ɖe afi ma, eye tsoti la nɔ tome nɛ. Ale Mawu wɔ Israel ŋu dɔ hebɔbɔ Kanaan fia Yabin ɖe anyi le Israelviwo ŋkume. Tso gbe ma gbe dzi la, Israelviwo nɔ ŋusẽ kpɔm ɖe dzi ɖe Yabin, Kanaan fia ŋu va se ɖe esime wotsrɔ̃ eƒe amewo vɔ keŋkeŋ. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 5. Debora ƒe hadzidzi. Debora kple Barak, Abinom vi la, dzi ha sia tso woƒe dziɖuɖu wɔnuku. Mikafu Yehowa. Israel ƒe kplɔlawo dze ŋgɔ dzideƒotɔe. Ameawo kplɔ wo ɖo dzidzɔtɔe. Mikafu Yehowa. Miɖo to, mi fiawo kple fiaviwo. Mele ha dzi ge tso Yehowa ŋu, tso Israel ƒe Mawu la ŋu. Esi nèkplɔ mi do goe tso Seir heto Edom ƒe anyigba dzi la, anyigba la dzo nyanyanya. Dziƒo nu ʋu eye tsi dza. Towo ʋuʋu. Sinai to la gɔ̃ hã ʋuʋu kpekpekpe le Yehowa, Israel ƒe Mawu la ŋkume. Le Samga, Anat ƒe vi kple Yael ƒe ɣeyiɣiawo me, asitsalawo mezɔa mɔ ma dzi o. Mɔzɔlawo wɔa hadzimɔ xaxe gɔdɔewo ŋu dɔ. Israelviwo ƒe duwo zu aƒedo va se ɖe esime nye Debora mezu Israel dada. Esime Israel dze Mawu bubuwo yome la, futɔwo ho aʋa ɖe wo ŋu. Míaƒe kplɔlawo mena akpoxɔnu alo akplɔ mi o. Womekpɔ aʋawɔnu aɖeke kura le Israelvi 40,000 dome o. Metso aseye ŋutɔ ɖe Israel ƒe kplɔlawo ta, ame siwo tsɔ wo ɖokui na fãa. Mikafu Yehowa. Israelviwo katã, hotsuitɔwo kple ahetɔwo siaa, hotsuitɔ siwo doa tedziɣiwo, ɖoa afɔ afɔɖodzinu xɔasiwo dzi kple ame dahe, afɔzɔlawo siaa, mikpe ta, mikafui. Hadzila siwo le kɔƒewo me ƒoa ƒu ɖe kɔƒea ƒe vudo gbɔ, dzia ha tso Yehowa ƒe dziɖuɖu ŋuti. Wodzia ha enu tso ale si Yehowa ɖe Israel kple aʋawɔla siwo nye agbledelawo ŋu. Yehowa ƒe amewo zɔ to agbo la me. O Debora, nyɔ eye nàdzi ha. O Barak, tsi tsitre. O Abinoam ƒe vi, kplɔ wò aʋaléleawo dzoe. Tete nuteƒewɔlawo va woƒe kplɔlawo gbɔ. Yehowa ƒe amewo va hena aʋawɔwɔ. Wotso Efraimnyigba dzi va balia me le Benyamin ƒe viwo megbe. Aʋakplɔlawo va Maki. Aʋalɔgonunɔlawo va tso Zebulon. Isaka ƒe fiaviwo, Debora kple Barak, ɖiɖi ɖe bali la le Mawu ƒe ɖoɖo nu. Ke Ruben ƒe viwo ya meyi o. Nu ka ta mietsi aƒe le miaƒe alẽkplɔlawo gbɔ, be miaɖo to alẽkplɔlawo woanɔ woƒe dzewo kum? Mama ɖo Ruben ƒe viwo dome, ɖe woayia, ɖe woagbe yiyia. Nu ka ta Gilead ƒe viwo tsi Yɔdan godo, Dan ƒe viwo tsi woƒe tɔdziʋuwo gbɔ? Nu ka ta Aser ƒe viwo dzra ɖe ƒuta dzidzemetɔe le woƒe ʋudzeƒewo? Ke Zebulon ƒe viwo kple Naftali ƒe viwo tsɔ wo ɖokui ke le aʋagbedzi. Kanaan fia wɔ aʋa le Tanak kple Megido vudowo gbɔ, ke womeɖu futɔwo dzi o. Dziƒo ŋutɔ ƒe ɣletiviwo wɔ aʋa kple Sisera. Kison tɔsisi la ƒe tsisisiwo kplɔ wo dzoe. Nye luʋɔ yi ŋgɔ kple ŋusẽ. Se futɔwo ƒe sɔwo ƒe afɔzi ɖa, kpɔ woƒe sɔwo ƒe duƒuƒu ɖa. Gblɔ be, miƒo fi de wo, elabena womeva kpe ɖe Yehowa ŋu wɔ aʋa kple futɔwo o. Woayra Yael,
Heba, Kenitɔ la srɔ̃, woayre wu nyɔnu si nɔ agbadɔ te, Sisera bia tsii, eye wòna nyinotsi, eye wòtsɔ nyinotsi babla ɖe gagbe si dze bubumewo la me vɛ nɛ. Edo eƒe asi ɖa, tsɔ tsoti, eye wòtsɔ eƒe nuɖusi tsɔ dɔwɔla ƒe zu. Edae ɖe Sisera dzi, hegba ta nɛ. Eŋɔ, eye wògbã eƒe glãƒu. Sisera dze anyi ɖe Yael ƒe afɔ nu. Etsi afi si wòdze anyi ɖo. Dze to ɖe eƒe afɔ nu. Afi si wòmu ɖo la, afi mae wòdze anyi ɖo, eye afi mae wòku ɖo. Sisera dada nɔ fesrenu kpɔm tso fesrenu vɔ la megbe. Edo ɣli be, nu ka ta eƒe tasiaɖam meva ɖo kpɔ o? Nu ka ta miese tasiaɖam la ƒe afɔzi o? Eye nyɔnu ɖeka si dze nunyawuwo katã la ɖo ŋu nɛ. Vavã, enɔ gbɔgblɔm na ɖokui esia yi be, ɖe menye afunyinu geɖe lɔm wole hele nanam nyɔnuvi ɖeka alo eve na ŋutsu ɖe sia ɖe. Atsyɔɖonu na Sisera abe nuhaha ene. Atsyɔɖowu siwo to wolɔ̃nu ɖo. Wolɔ̃nu ɖe wo to nyuie be wòadze kɔme nam, eye esia katã nanye nuhaha wa. O Yehowa, na wò futɔwo katã natsrɔ̃ nenema ke. Ame siwo lɔ̃a Yehowa ya la, na be woanɔ abe ɣe ene. Ne edze le eƒe ŋusẽ me, tete anyigba la kpɔ ŋutifafa ƒe 40. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 8. Yehowa yɔ Gideon be wòazu ʋɔnudrɔ̃la. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ le Yehowa ŋkume, eye ƒe 7 sɔŋ wòtsɔ de asi na Midiantɔwo. Midiantɔwo ƒe asi sẽ ɖe Israelviwo dzi ale gbegbe be Israelviwo wɔ bebeƒewo na wo ɖokuiwo ɖe towo tome, agadowo me kple sitsoƒewo. Ne Israelviwo ƒã nukuwo la, Midiantɔwo, Amalekitɔwo kple ɣedzeƒetɔ bubuwo vana dzia Israelviwo dzi. Woƒu asaɖa anyi ɖe anyigba la dzi, gblẽa nukuawo yi ɖe keke Gaza ke, eye womegblẽa nu gbagbe aɖeke ɖi na Israelviwo o. Alẽwo loo, nyiwo loo alo tedziwo. Wovana kple woƒe alẽhawo kple woƒe agbadɔwo abe ʋetsuviwo ene. Mele bɔbɔe be woaxlẽ ŋutsuawo kple woƒe kposɔwo o. Wovana dzi anyigba la dzi be woagblẽe keŋkeŋ. Midiantɔwo na Israelviwo dahe ale gbegbe be wodo ɣli na Yehowa be wòaxɔ na yewo. Esi Israelviwo do ɣli na Yehowa le Midiantɔwo ta la, edɔ nyagblɔɖila aɖe ɖa, ame si gblɔ be, ale Yehowa, Israel ƒe Mawu la gblɔe nye esi: mekplɔ mi do goe tso Egipte le kluvinyenyenyigba dzi. Meɖe mi le Egipte ƒe ŋusẽ te kple ame siwo katã te mi ɖe anyi la ƒe asi me. Menya wo ɖa le mia ŋgɔ, eye metsɔ woƒe anyigba na mi. Megblɔ na mi be, nyee nye Yehowa, miaƒe Mawu. Migasubɔ Amoritɔwo ƒe mawuwo, ame siwo ƒe anyigba dzi miele la o. Gake mieɖo tom o. Gbe ɖeka la, Yehowa ƒe dɔla aɖe va nɔ anyi ɖe oɖuŋuti la te le Ofra, le Yoas, Abiezritɔ ƒe agble me. Yoas ƒe vi, Gideon, ɣla eɖokui ɖe wainfiaƒe aɖe le vɔvɔ na Midiantɔwo ta, eye wònɔ lu klẽm kple asi. Yehowa ƒe dɔla la ɖe eɖokui fiae, eye wògblɔ nɛ be, Yehowa li kpli wò, wò ŋutsu kalẽtɔ. Gideon ɖo ŋu be, nye aƒetɔ, ne Yehowa li kplim la, ekema nu ka ta nu siawo katã dzɔ ɖe mía dzi? Gawu la, afi ka eƒe nukunu siwo katã ŋu mía fofowo ƒo nu na mí tsoe esi wogblɔ be, ɖe Yehowa kplɔ mí do goe tso Egipte wòa la le. Azɔ la, Yehowa gblẽ mí ɖi. Yehowa trɔ ɖe ŋu gblɔ nɛ be,
yi le wò ŋusẽ me, eye nàɖe Israel tso Midiantɔ ƒe asi me. Ɖe nyemele dɔ wɔm oa? Ke Gideon ɖo ŋu be, Aƒetɔ, aleke nye ame gblẽ sia mate ŋu aɖe Israel? Nye hlɔ̃e nye hlɔ̃ gblẽtɔ le Manase ƒe to blibo la me, eye nyee nye ame gblẽtɔ kekeake le nye ƒome blibo la me. Yehowa ɖo ŋu nɛ be, manɔ kpli wò, eye nàtsrɔ̃ Midiantɔwo katã abe ame ɖekae wonye ene. Gideon ɖo ŋu be, ke azɔ la, ne mekpɔ amenuveve le ŋkuwò me la, nadze sim ne manye be wòe le nu ƒom nam vavã. Taflatse megadzo va se ɖe esime maɖatsɔ nye nuɖuɖu ava ɖo ŋkuwò me. Eye Yehowa ɖo ŋu be, malala wò va se ɖe esime nàtrɔ agbɔ. Gideon ɖe abla yi aƒe me, gbugbɔ vi aɖe, mee, eye wòtsɔ wɔ lita 22 ƒo abolo maʋamaʋãe. Etsɔ lã la ɖe kusi me, eye wòtsɔ detsia ɖe ze me heyi na mawudɔla la le oɖumti la te. Mawudɔla la gblɔ nɛ be, tsɔ lã la kple abolo maʋamaʋã la da ɖe agakpe ma dzi, eye nàtrɔ detsi la kɔ ɖe edzi. Esi Gideon wɔ alea la, Mawudɔla la tsɔ eƒe atikplɔ ƒe nugbɔ ka lã la kple abolo maʋamaʋã la ŋu, kasia dzo bi tso agakpe la me, eye wòfia lã la kple abolo la. Tete Yehowa ƒe dɔla la bu vi. Esi Gideon dze si be Yehowa ƒe dɔlae ye kpɔ la, edo ɣli be, "Oo, Aƒetɔ Yehowa, mekpɔ Yehowa ƒe dɔla ŋkume kple ŋkume." Ke Yehowa gblɔ nɛ be, "Ŋutifafa na wò, mègavɔ̃ o, mele kuku ge o." Ale Gideon ɖi vɔsamlekpui aɖe na Yehowa ɖe afi ma, eye wòna ŋkɔe be, Yehowae nye ŋutifafa. Vɔsamlekpui la gale afi ma le Ofra, le Abiezritɔwo ƒe anyigba dzi. Le gbe ma gbe ƒe zã me la, Yehowa gblɔ na Gideon be, lé fofowò ƒe nyitsu gã ɖeka kple nyitsu bubu si xɔ ƒe 7. Gbã fofowò ƒe vɔsamlekpui si wòɖi na Baal, eye nàho aƒeli si le exa la ƒu anyi. Azɔ la, ɖi vɔsamlekpui bubu na Yehowa, wò Mawu la, ɖe togbɛ sia dzi. Tsɔ nyitsu 2 wɔ numevɔsae, eye nàtsɔ aƒeli si nèho la wɔ nakee na vɔsa la. Gideon kplɔ eƒe subɔlawo ɖe asi, eye wòwɔ nu si Yehowa ɖo nɛ. Ewɔ nu siawo le zã me, elabena enɔ fofoa ƒe aƒemetɔwo kple duametɔwo siaa vɔ̃m, elabena enya nu si woawɔ ne wonya ame si wɔ nu siawo. Le ŋdi esi duameŋutsuwo fɔ la, wokpɔ be wogbã Baal ƒe vɔsamlekpui heho aƒeli si le exa ƒu anyi, eye wokpɔ be wotsɔ nyitsu bubu sa vɔe le vɔsamlekpui yeye la dzi. Amewo de asi biabia me be, ame kae wɔ nu sia? Esi woku nyagɔme nyui la, wogblɔ na wo be, Yoas ƒe viŋutsu Gideon ye wɔe. Duameŋutsuwo bia tso Yoas si be, kplɔ viwò ŋutsu la do goe. Edze na ku, elabena egbã Baal ƒe vɔsamlekpui, eye wòho aƒeli si le exa la ƒu anyi. Yoas ɖo eŋu na ameha si ƒo xlãe le ada fiam la be, miawoe awɔ aʋa ɖe Baal nua? Ɖe miele agbagba dzem be miaxɔ nɛa? Woawu ame si awɔ avu ɖe enu le ŋdi. Ne Baal nye Mawu tututu la, aʋli eɖokui ta. Ne ame ɖe gba eƒe vɔsamlekpui tso gbe ma gbe dzi la, wona ŋkɔ Gideon be Yerubbaal, si gɔmee nye Baal ne wɔ avu kplii, elabena egba Baal ƒe vɔsamlekpui. Azɔ la, Midiantɔwo katã, Amalekitɔwo kple ɣedzeƒe dukɔ bubuwo wɔ ɖeka, eye wotso Yɔdan tɔsisi la va ƒu asaɖa anyi ɖe Yezreel balime. Tete Yehowa ƒe gbɔgbɔ ɖiɖi ɖe Gideon dzi. Eku kpẽ yɔ Abiezritɔwo be woadze ye yome. Edɔ dɔlawo tsa le Manase, yɔ ameawo be woabla akpa, eye wòɖe Aser, Zebulon kple Naftali hã
be wawo hã nayi aɖado go wo. Gideon gblɔ na Mawu be ne ato nye asi dzi aɖe Israel abe ale si nèdo ŋugbe ene la, kpɔ ɖa, matsɔ alẽgbalẽ sia da ɖe lugbɔƒe la, nenye be zãmu dza ɖe alẽgbalẽ la dzi ko, le esime anyigba la le ƒuƒui la, ekema menyae be aɖe Israel to nye asi dzi abe ale si nègblɔ ene. Eva eme tututu, esi Gideon fɔ ŋdi la, etsɔ alẽgbalẽ la fiae eye zãmu si dza ɖe edzi la yɔ gagbɛ ɖeka. Gideon gagblɔ na Mawu be megado dɔmedzoe ɖe ŋunye o, ke boŋ ɖe mɔ nam magabia nu bubu ɖeka ko. Ɖe mɔ nam be magatsɔ alẽgbalẽ la awɔ dodokpɔ ɖekae. Fifia la, na alẽgbalẽ la nanɔ ƒuƒui eye zãmu nadza ɖe anyigba dzi aƒo xlãe. Le zã ma me la, Mawu wɔ nenema tututu. Alẽgbalẽ la ɖeɖe nɔ ƒuƒui, ke zãmu dza ɖe anyigba si ƒo xlãe la ya dzi. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta adrelia. Gideon ɖu Midiantɔwo dzi. Gideon, ame siwo gayɔna be Yerubal kple eƒe aʋakɔ fɔ ŋdi kanya heyi keke Harod vudo la gbɔ. Midiantɔwo ƒe aʋakɔ ƒu asaɖa ɖe Gideon ƒe aʋakɔ ƒe anyiehe lɔƒo le balime si le More to la gbɔ xa. Yehowa gblɔ na Gideon be, wò aʋakɔ la sɔgbɔ akpa, nyemaɖe mɔ na mi katã miawɔ aʋa kple Midiantɔwo o, elabena Israelviwo ava ƒo adegbe nam be míawoe ɖe mía ŋutɔ ɖokui to mía ŋutɔwo ƒe ŋusẽ me, ɖo wò ame siwo nye vɔvɔnɔtɔwo kple ame siwo dzidzi ƒo la ɖe aƒe. Ale ame 22,000 trɔ dzo, eye ame 10,000 siwo nɔ klalo na aʋawɔwɔ la koe susɔ. Yehowa gagblɔ na Gideon be, ameawo sɔgbɔ akpa, kplɔ yi tɔ la to, ekema mafia ame siwo ayi kpli wò kple ame siwo mayi o la o. Ne megblɔ be ame sia ame nayi kpli wò la, ekema ayi. Ke ne megblɔ be ame sia mayi kpli wò la, ekema mayi o. Gideon kplɔ wo yi tɔ la gbɔ, eye Yehowa gblɔ na Gideon be, ame siwo akpe nu ɖe tsi me, eye woano tsi abe avu ene la, nanɔ hatsotso ɖeka me, eye ame siwo adze klo, eye woaku tsia kple asi anu la hã nanɔ hatsotso bubu me. Ewɔ nenema, eye ame siwo ku tsia kple asi henu la nɔ 300. Ame bubuawo katã nye ame siwo dze klo henu tsia abe avu ene. Yehowa gblɔ na Gideon be, maɖu Midiantɔwo dzi kple ame 300 siawo. Na ame mamlɛawo natrɔ yi aƒe. Gideon xɔ anyikplawo kple kpãwo le Israelviwo si, ɖo wo ɖe aƒe, eye ame 300 koe tsi anyi. Midiantɔwo ƒoƒu ɖe balime si le Gideon te. Aƒetɔ la gblɔ na Gideon le zã ma me be, fɔ kaba, kplɔ wò aʋawɔlawo, eye miadze Midiantɔwo dzi, elabena mana miaɖu wo dzi. Ke ne ele vɔvɔ̃m la, ekema wò ɖeka yi futɔwo ƒe asaɖa la me, kplɔ wò subɔla Pura ɖe asi, eye nàɖo to nya siwo gblɔm futɔwo le. Ekema dzi aɖo ƒo, eye nàtso enumake ɖe aʋa la wɔwɔ ŋu. Ale Gideon kplɔ Pura ɖe asi, eye wowɔ ɖoɖɔɖɔ yi futɔwo nɔƒe. Midiantɔwo kple Amalekitɔwo kple dukɔ bubuwo tso ɣedzeƒe ƒoƒu ɖe balime la abe ʋetsuviwo alo ƒutake ene, eye woƒe kposɔ sɔgbɔ wu xexlẽ. Gideon te ɖe agbadɔ aɖe ŋu, esime futɔwo dometɔ ɖeka ku drɔ̃e, ɖi vo, nyɔ tso alɔ̃ me teti, henɔ drɔ̃e la lim na nɔvia. Egblɔ be, meku drɔ̃e dziŋɔ aɖe, abolo gã aɖe mli ge ɖe míaƒe asaɖa la me, eye wòlɔ míaƒe agbadɔ la ƒu anyi gbloo. Ame evelia gblɔ be, gɔmeɖeɖe ɖeka koe le wò drɔ̃e la si. Gideon,
Yoas ƒe vi, Israel ŋutsu la, ava tsrɔ̃ Midiantɔwo kple dukɔ bubu siwo kpe ɖe wo ŋu la ƒe aʋakɔwo katã. Gideon se drɔ̃e la kple eƒe gɔmeɖeɖe. Nu si ko wòte ŋu wɔ lae nye, etsi tsitre ɖe afi ma, eye wòkafu Mawu. Azɔ etrɔ enumake yi Israelviwo ƒe asaɖa me, eye wòdo ɣli be, mifɔ kaba, elabena Yehowa ana míaɖu Midiantɔwo ƒe aʋakɔ gã siawo dzi. Gideon ma ame 500 la ɖe akpa 5 me, tsɔ kpẽ kple anyikplu si me akakati le la na ame sia ame. Ke eɖe eƒe ɖoɖowo me na wo hegblɔ be, ne mieva ɖo futɔwo ƒe asaɖaŋudzɔlawo gbɔ la, miwɔ nu si tututu mawɔ. Ne nye kple nye amewo mieku míaƒe kpẽwo ko la, miawo hã miku miatɔwo le asaɖa la ƒe akpa ɖe sia ɖe, eye miado ɣli sesĩe be, míele aʋa wɔm na Mawu kple Gideon. Ale Gideon kple ame 100 siwo nɔ eŋu la ɖo Midiantɔwo ƒe asaɖa la ƒe gbɔto le zãtitina. Esime woɖɔli dzɔlawo teti, woku woƒe kpẽwo, eye wogba anyikplu siwo le wo si. Aʋalɔgo 3 me nɔlawo hã ku kpẽawo, gba woƒe anyikpluwo, lé akakatiwo ɖe mia, eye wolé kpẽawo ɖe ɖusi hena kuku. Wodo ɣli sesĩe be, esia nye yi na Yehowa kple Gideon. Esi Gideon ƒe ameawo ɖe to ɖe asaɖa la, Midiantɔwo katã lé du tsɔ, eye wonɔ ɣli dom esime wonɔ dua dzi. Esi ame 500 ku kpẽawo la, Yehowa de zi asaɖa la me be woatsɔ yi ɖe wo nɔewo ŋu. Woƒe asrafowo si yi ɖe Bet Sita, ɖo ta Zizera gbɔ va se ɖe keke Abel Mehola si te ɖe Tabat ƒe liƒo dzi ke. Woyɔ Israelvi siwo tso Naftali, Ase kple Manase la, wodogo eye woti Midiantɔwo yome. Gideon dɔ dɔlawo wotsa le Efraim tonyigba la katã dzi nɔ gbɔgblɔm be, miɖiva dze Midiantɔwo dzi, eye miaxe mɔ na woƒe Yɔdan tɔsisi la tsotso va se ɖe keke Bet Berake. Ale woyɔ Efraim ŋutsuwo katã dogoe, eye woxe Yɔdan ƒe tɔtsoƒewo katã va se ɖe Bet Berake. Israelviwo lé Midiantɔ ƒe aʋafia 2, Oreb kple Zib. Wowu Oreb le agakpe si wotsɔ eƒe ŋkɔ na, eye woyɔnɛ fifia be Oreb la gbɔ, eye wowu Zeb le wainfiaƒe si woyɔna fifia be Zeb. Woti Midiantɔwo yome, eye wotsɔ Oreb kple Zib ƒe tawo vɛ na Gideon le Yɔdan tɔsisi la godo. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 8. Gideon lé Ziba kple Zalmuna. Efraim ƒe towo ƒe kplɔlawo do dɔmedzoe helĩhelĩ ɖe Gideon ŋu. Wobiae be, nu ka ta mèɖo du ɖe mí enumake esi nèho aʋa ɖe Midiantɔwo ŋu o? Ke Gideon ɖo ŋu be, ɖe Efraim ƒe wainxaxa mlɔetɔ menyo wu Abiezer ƒe wainxaxa blibo la oa? Mawu na míele Oreb kple Zeb, Midiantɔwo ƒe aʋafiawo. Nu kae mewɔ si woatsɔ asɔ kple nu gã siwo miawo miewɔ? Gideon ƒe nya siawo na Efraim ƒe viwo ƒe kplɔlawo ƒe dzi fa. Gideon tso Yɔdan tɔsisi la zɔ kple eƒe aʋawɔla 500. Ɖeɖi te wo ŋu, gake wonɔ futɔwo nyam kokoko. Esi wova ɖo Sukɔt la, Gideon gblɔ na Sukɔt ƒe ameawo be, ɖeɖi te yewo ŋu le Midian fiawo, Zeba kple Zalmuna nyanya me, eya ta woana nuɖuɖu yewo. Ke Sukɔt ƒe kplɔlawo ɖo ŋu be, ɖe miaƒe asi asu Zeba kple Zalmuna dzi xoxoa? Ne miena nuɖuɖu mi, eye miete ŋu lé wo o la, woatrɔ ava wu mi. Gideon gblɔ na wo be, ne Aƒetɔ la tsɔ wo de asi nam la, ekema matrɔ ava, eye matsɔ aŋɔka ƒe ŋuwo adze ŋuti na mi. Ale Gideon tso eme yi ɖabia nuɖuɖu le Penuel.
eye woawo hã gblɔ abe Sukɔt ƒe ameawo ke ene. Gideon gagblɔ na woawo hã be, ne aʋa sia wɔwɔ nu tso la, matrɔ ava, eye magba mɔ sia aƒu anyi. Azɔ la, Fia Zeba kple Fia Zalmuna kple woƒe aʋawɔla 15,000 va ɖo Kakɔ. Ame mawo koe susɔ le aʋakɔ siwo tso ɣedzeƒe la me, elabena wowu wo dometɔ 120,000 xoxo. Gideon trɔ azɔ to asimɔ si to Noba kple Yegboha ƒe ɣedzeƒe, eye wòdze Midiantɔwo ƒe aʋakɔ dzi, esime womenɔ mɔ kpɔm na wo kura o. Fia eveawo si, gake Gideon kplɔ wo ɖo va se ɖe esime wòlé wo, eye wòtsrɔ̃ aʋakɔ blibo la. Le esia megbe la, Gideon to mɔ si to Heres mɔ la gbɔ hetrɔ gbɔ. Elé ɖekakpui aɖe tso Sukɔt, eye wòzi edzi be wòaŋlɔ Sukɔt ƒe kplɔlawo kple mawonɔa 77 ŋkɔ nae. Etrɔ va Sukɔt, eye wògblɔ na wo be, mieɖu fewu le ŋunye, nye asi masu Fia Zeba kple Zalmuna dzi akpɔ o, eye miegbe, miena nuɖuɖu mí o, le esime ɖeɖi te mía ŋu, eye dɔ nɔ mía wum. Kpɔ ɖa, fia eveawoe nye esiawo. Tete wòlé dumemetsitsiawo, eye wòtsɔ aŋɔkawo kple ŋuwo fia nu woe. Emegbe la, Gideon yi Penuel hã, ba mɔ la ƒu anyi, eye wòwu ŋutsuawo katã le dua me. Le esia megbe la, Gideon bia Fia Zeba kple Fia Zalmuna be, ame siwo miewu le Tabor ɖe, aleke wole? Woɖo ŋu be, wodo awu abe miawo ene tututu, abe fiavi ŋutsuwo ene. Gideon do ɣli be, nɔvinyewo kokoko wòanye. Meka atam be, ne menye ɖe miewu wo o la, anye ne nyemawu mi o. Azɔ Gideon ɖe gbe na via ŋutsu tsitsitɔ, Yeta, be wòawu wo. Ke Yeta metsi o, eya ta enɔ vɔvɔm be yeawu wo. Zeba kple Zalmuna gblɔ na Gideon be, wò ŋutɔ wu mí, elabena ŋutsue wɔa ŋutsu ƒe dɔ. Ale Gideon wu wo, eye wòɖe kɔgɛwo le kɔ na woƒe kposɔwo. Gideon gbe fiaɖuɖu. Israelviwo gblɔ na Gideon be, ɖu fia ɖe mía dzi, wò ŋutɔ, viwò ŋutsuwo kple wò tɔgbuiyɔviwo, elabena eɖe mí tso Midiantɔwo ƒe asi me. Ke Gideon ɖo ŋu na wo be, nye ŋutɔ loo alo vinye ŋutsu aɖeke maɖu fia ɖe mia dzi o. Yehowa aɖu fia ɖe mia dzi. Egblɔ na wo be, nu ɖeka le asinye, mabia mi, eyae nye be mia dometɔ ɖe sia ɖe natsɔ sikatogɛ ɖeka nam le eƒe afunyinuawo dome. Enye Ismaeltɔwo ƒe kɔnu be woade sikatogɛwo. Woɖo ŋu be, míana wo kple dzidzɔ. Ale woɖo avɔ ɖe anyigba, eye wo dometɔ ɖe sia ɖe da sikatogɛ si nɔ eƒe afunyinuwo dome la ɖe dzi. Sikatogɛ si wòbia la ƒe kpekpeme va le kilogram 90 kple afã, ke womebu atsyɔ̃ɖonuwo, dzonu xɔasiwo kple awu dzĩ si Midian fiawo dona alo kɔga siwo wodena na woƒe kposɔwo la ɖe me o. Gideon tsɔ sikanu la wɔ kɔmewu, eye wòtsɔe da ɖe Ofra, si nye wode du la me. Israel katã de asi awu la subɔsubɔ me le afi ma, eye wòva zu mɔ na Gideon kple ƒe ƒome la. Gideon ƒe ku. Ale Israelviwo bɔbɔ Midiantɔ ɖe anyi, eye womegafɔ ta dzi kpɔ o. Ale ŋutifafa nɔ anyigba la dzi ƒe 40 sɔŋ le Gideon ƒe agbenɔɣi. Yerubal, Yoas ƒe vi, trɔ yi ɖanɔ wo de. Viŋutsu 70 nɔ esi, elabena eɖe srɔ̃ geɖewo. Ahiãvi aɖe hã nɔ esi le Sikem, ame si hã dzi ŋutsu aɖe nɛ, si wona ŋkɔe be Abimelek. Gideon, Yoas ƒe vi, tsi zu amegãɖeɖi aɖe hafi ku. Woɖii ɖe fofoa Yoas ƒe yɔdo me le Ofra le Abiezritɔwo ƒe anyigba dzi. Esi Gideon ku teti ko la,
Israelviwo gadze Baalo yome. Woli Baal Berit anyi abe woƒe mawu ene. Eye Israelviwo megaɖo ŋku Yehowa, woƒe mawu, ame si ɖe wo tso futɔ siwo ƒo xlã wo la ƒe asi me dzi o. Nenema ke wogbe dɔmenyowɔwɔ na Yerubaal, ame si tso Gideon ƒe ƒome la me, togbɔ be Gideon wɔ nu nyui geɖewo na wo hã. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 9. Abimelek wu nɔvia ŋutsuwo eye woɖoe fia le Sikem. Gbe ɖeka la, Abimelek, Yerubaal ƒe vi, ɖi tsa yi ɖasrã nyruiawo kpɔ le Sikem, eye wòdo susu aɖe ɖe wo gbɔ be, alekee anyo na mi be Yerubaal ƒe vi 17 sɔŋ naɖu fia ɖe mia dzi loo, alo nye Abimelek, si nye mia vi ŋutɔ la, naɖu fia ɖe mia dzia? Miyi ɖabia dumemetsitsiawo se. Ale Abimelek nyruawo yi dumetsitsiawo gbɔ, hetsɔ Abimelek ƒe nya la ɖo woƒe ŋkume. Woɖo be, esi Abimelek dada tso yewoƒe dua me ta la, yewoaxɔ Abimelek ƒe nya la. Ale wona gae tso esi wodzɔ le trɔ̃ Baal Berit subɔƒe la me, eye fia Abimelek tsɔ ga sia ƒo gbevu aɖewo nu ƒu ɖe eɖokui ŋu. Ekplɔ wo yi fofoa ƒe aƒe me le Ofra, eye wòna wowu Yerubaal ƒe vi 17 ɖe kpe ɖeka dzi. Ke Yerubaal ƒe vi ɖeka, Yotam, koe si ɖaɣla eɖokui. Esia megbe la, Sakemtɔwo kple Bemilɔtɔwo wɔ takpekpe gã aɖe le oɖuŋuti la te le Sikem, eye woɖo Abimelek fiae. Yotam ƒe alɔbalo. Esi wogblɔ nya sia na Yotam la, eyi Gerizim to la tame, eye wòdo ɣli gblɔ na wo be, miɖo tom, mi Sikemtɔwo, ale be Mawu naɖo to mi. Gbe ɖeka la, atiwo kpe ta be woaɖo fia na wo ɖokui. Wogblɔ na amiti be, ɖu fia ɖe mía dzi, gake amiti ɖo ŋu na wo be, ɖe madzudzɔ amidzidzi, ami siwo tsɔna dia bubu mawuwo kple amegbetɔwo ŋu, be mava ɖu fia ɖe atiwo dzia. Emegbe la wogblɔ na gboti be, va ɖu fia ɖe mía dzi. Ke gboti ɖo ŋu na wo be, ɖe madzudzɔ nye kuvivi ŋanewo tsetse, be maɖu fia ɖe atiwo dzia. Wogblɔ na wainka be, va ɖu fia ɖe mía dzi. Ke wainka ɖo ŋu na wo be, ɖe madzudzɔ wain si doa dzidzɔ na mawuwo kple amewo sia la tsetse, ale be mava ɖu fia ɖe atiwo dzia. Mlɔeba la, atiawo katã gblɔ na ŋuti be, va ɖu fia ɖe mía dzi. Ŋuti gblɔ na atiawo be, ne miaɖom fiae ɖe mia nu vavã la, ekema miva be ɖe nye vɔvɔli te. Ke ne menye nenema o la, mina dzo nado tso ŋuti la me, ava bi Lebanon ƒe sedatiwo. Yotam yi dzi be, ɖe miewɔ nu dzɔdzɔe ɖe Yerubaal kple eƒe dzidzimewo ŋu be mietsɔ Abimelek ɖo fia mahã. Fofonye wɔ aʋa na mi, tsɔ eƒe agbe ke, eye wòɖe mi tso Midiantɔwo ƒe asi me. Ke mietso ɖe eŋu, eye miwu via 17 le kpe ɖeka dzi. Azɔ la, mietsɔ via Abimelek, ame si nye fofonye ƒe kosivi la, ɖo fiae, elabena miaƒe ƒometɔ wònye. Ne mieka ɖe edzi be yewowɔ nu dzɔdzɔe ɖe Yerubaal kple eƒe dzidzimeviwo ŋu la, ekema agbe nadidi na mi, eye eme nafa na miawo kple Abimelek siaa. Ke ne miewɔ nu dzɔdzɔe ɖe Gideon ŋu o la, ekema Abimelek natsrɔ̃ Sakemtɔwo kple Bet Milot ƒe amewo, eye woawo hã natsrɔ̃ Abimelek. Azɔ vɔvɔ na nɔvia Abimelek ta la, Yotam si yi ɖanɔ Ber. Aʋadzɔ le Sikem, Abimelek ƒe ku. Le Abimelek ƒe fiaɖuɖu le Israel ƒe 3 megbe la, Mawu na dzre va dzɔ ɖe fia Abimelek kple Sekemtɔwo dome. Ale Sekemtɔwo tso ɖe fia la ŋu. Le nya siwo va dzɔ me la,
wohe to na Abimelek kple Sekemtɔ siwo kpe ɖe ŋu le Yerubal ƒe vi blaadreawo wu me. Sekemtɔ be ɖe mɔ si yi to la dzi na Abimelek. Esi wonɔ lalam be woava yi la, woda adzo ame siwo va to mɔ la dzi yina. Ke ame aɖe fi tofi na Abimelek le nugbe si woɖo ɖe eŋu la ŋuti. Ɣe ma ɣi la, Gaal, Ebed ƒe vi, ʋu kple nɔviawo yi Sikem, eye wòzu ame ŋkutawo dometɔ ɖeka le dua me. Le esime wonɔ nuŋeŋkekenyui ɖum le Sikem le ƒe ma me le woƒe Mawu ƒe gbedoxɔ me la, amewo no wain nyui, eye wode asi fiƒoƒo de Abimelek me. Gaal do ɣli be, ame kae nye Abimelek, eye nu ka ta wòanye míaƒe fia? Nu ka ta míanye eƒe subɔlawo? Eya kple xɔlɔ̃a Zebul boŋue anye míawo ƒe subɔlawo. Miɖe kɔ ɖa le Abimelek ŋu, mitsɔm ɖo fiae, eye enumake miakpɔ nu si adzɔ ɖe Abimelek dzi. Magblɔ na Abimelek be, ƒo aʋawɔlawo nu ƒu, eye nàho aʋa. Ke esi dumegã Zebul se nya si Gaal gblɔ la, edo dɔmedzoe. Enumake eɖo du ɖe Abimelek le Aruma be, Gaal, Ebed ƒe vi, kple eƒe ƒometɔwo ʋu va le Sikem, eye wole aɖaŋu vɔm ɖom na amewo be woatso ɖe ŋuwò. Wò kple wò aʋakɔ miva be ɖe gbedzi le zã me, eye ne ŋu ke ko la, mige ɖe dua me. Ne Gaal kple eƒe amewo do va kpe mi la, ekema miate ŋu awɔ nu sia nu si dze mia ŋu la kpli wo. Abimelek kple eƒe amewo zɔ mɔ le zã me. Woma ɖe akpa 4 me, eye wode xa ɖe teƒe vovovowo ƒo xlã dua. Esi ŋu ke le ŋdi me la, esime Gaal nɔ anyi ɖe dua ƒe agbonu henɔ aɖaŋu dem kple dumemetsitsiwo la, Abimelek kple eƒe amewo lu ɖe dua dzi. Esi Gaal kpɔ wo la, edo ɣli gblɔ na Zebul be, kpɔ to ma dzi ɖa, medze abe amewoe le ɖiɖim tso afi ma gbɔna ene oa? Zebul ɖo ŋu be, ao, vɔvɔliwo ko kpɔm nele abe amewo ene. Gaal yi be, kpɔ afi ma nyui, meka ɖe dzi be, mekpɔ amewo le lulum ɖe mía dzi gbɔna. Kpɔ afi sia hã ɖa, ame bubuwo hã gbɔna. Wodze le Miomenim ƒe oɖumti la ŋu. Tete Zebul biae be, afi ka wò numeɖiɖi gbogboawo le azɔ? Ame kae gblɔ be, ame ka gɔ̃e nye Abimelek, eye nu ka ta wòɖu fia ɖe mía dzi? Ame siwo ŋu nèɖu fewu le, eye nèƒo fi de wo la, le dua godo fifi laa. Dogo nàkpe aʋa kpli wo. Enumake Gaal kplɔ Sekemtɔwo, eye wowɔ aʋa kple Abimelek. Ke Abimelek ƒe amewo ɖu Gaal dzi. Sekemtɔ geɖewo xɔ abi, eye womlɔ aʋagbe la dzi va se ɖe keke dua ƒe agbonu ke. Abimelek nɔ Aruma ɣe ma ɣi. Zebul nya Gaal kple eƒe ƒometɔwo le Sikem, eye meɖe mɔ be woaganɔ afi ma o. Le ŋufɔke la, Sikemtɔ gayi aʋa, ke ame aɖe to fi na Abimelek tso woƒe ɖoɖowo ŋu. Ale wòma eƒe aʋawɔlawo ɖe akpa 3, eye wòɣla wo ɖe gbedzi. Esi Sikemtɔwo do ta ɖa la, Abimelek ƒe amewo dze wo dzi, eye wode asi wo wuwu me. Abimelek da aʋalɔgo ɖeka ɖe dua ƒe agbonu, ale be Sikemtɔ ƒe aʋawɔlawo mate ŋu atrɔ o, asi yi dua me o. Le esime aʋalɔgo 2 bubuwo nɔ wo wum le gbedzi, wowɔ aʋa ŋkeke blibo la, hafi Abimelek te ŋu xɔ du la. Ewu amewo, eye wògba du la. Esi Migdaltɔwo kpɔ nu si dzɔ la, wosi yi mɔ si te ɖe Balberit ƒe subɔƒe la me. Esi Abimelek se be amewo si yi mɔ la me la, Abimelek yi Zalmon to dzi. Efɔ nake ɖe abɔta, eye wòɖe gbe na eƒe amewo bena woawɔ nu si tututu yewɔ. Ale amewo dometɔ ɖe sia ɖe fɔ nake yi dua me. Abimelek tsɔ eƒe nake tu mɔ la ƒe gli ŋu, eya ta ameawo hã wɔ nenema ke. Woli kɔ woƒe nakewo ɖe glia ŋu, eye wode dzo nakekɔ la me.
ale abe ame 100,000 ene, ŋutsuwo kple nyɔnuwo siaa, ame siwo nɔ mɔ la me la katã ku. Abimelek ho aʋa ɖe Tebes du la ŋu, azɔ eye wòhɔe. Mɔ sesẽ aɖe nɔ dua me, eya ta dua me tɔwo katã si yi eme. Wotu agbo la heyi mɔ la tame ke, henɔ ŋku lém ɖe Abimelek kple eƒe amewo ŋu. Esi Abimelek va mɔ la te, eye wònɔ dzadzram ɖo be yeatɔ dzoe la, nyɔnu aɖe ɖe asi le nutukpe gã aɖe ŋu, tso mɔ la tame ɖo ɖe anyigba, eye kpea ge dze Abimelek dzi eye wògba ta nɛ. Abimelek gblɔ na eƒe adekplɔvi be, wum, elabena menyo be woase be nyɔnue wu Abimelek o. Ale adekplɔvi la tɔ hɛ̃ wòku. Esi Israelviwo kpɔ be Abimelek ku la, wokaka yi wo de. Ale Mawu he to na Abimelek le nu vɔ̃ si wòwɔ ɖe fofoa ŋu to fofoa ƒe vi 70 wuwu me la ta. Mawu na Sikemtɔ hã kpe fu ɖe woƒe ŋutasesẽ ta, abe ale si Yotam, Yerubal ƒe vi gblɔe do ŋgɔ esi wòƒo fi de wo la ene. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 1. Le Abimelek ƒe ku megbe la, Israel ƒe ʋɔnudrɔ̃la si va ɖe eyome nye Tola, Pua ƒe vi kple Dodo ƒe tɔgbuiyɔvi. Etso Isaka ƒe to la me, ke enɔ Simi le Efraim ƒe tonyigba dzi. Enye ʋɔnudrɔ̃la na Israelviwo ƒe 23, eye esi wòku la, woɖi ɖe Simi. Ʋɔnudrɔ̃la si kplɔe ɖo lae nye Yair, ŋutsu aɖe si tso Gilead. Eya hã drɔ̃ ʋɔnu Israel ƒe 22. Via ŋutsu 30 doa tedzi ɖia tsa, eye du 30 nɔ wo si le Gilead nyigba dzi, afi si wogayɔna egbegbe be Yair duwo. Esi Yair ku la, woɖi ɖe Kamon. Israelviwo gasubɔ mawu bubuwo. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ̃ le Yehowa ŋkume. Wosubɔ Baalo kple Astarɔtwo kple Aramtɔwo, Sidontɔwo, Moabtɔwo kple Amonitɔwo kple Filistitɔwo ƒe mawuwo. Esi Israelviwo gbe nu le Yehowa gbɔ, eye womegasubɔnɛ o ta la, edo dziku ɖe wo ŋuti. Etsɔ wo dzra na Filistitɔwo kple Amonitɔwo, ame siwo te wo ɖe to, gba wo gudugudu. Hena ƒe 18 la, wote Israelvi siwo katã nɔ Yɔdan tɔsisi la ƒe ɣedzeƒe le Gilead. Le Amoritɔwo ƒe anyigba dzi la ɖe to, wowɔ aʋa kpli wo le Yuda, Benyamin kple Efraim hã. Elabena Amonitɔwo tso Yɔdan tɔsisi la va wɔ aʋa kple Israelviwo. Nu sia yi edzi ƒe 18 sɔŋ, eye mlɔeba la, Israelviwo trɔ va Yehowa gbɔ heɖe kuku nɛ be woagaxɔ na yewo. Woʋu eme be, míewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò, míegblẽ wò, míaƒe Mawu ɖi eye míesubɔ Baal. Yehowa ɖo eŋu be, ɖe nyemeɖe mi tso Egiptetɔwo, Amoritɔwo, Amonitɔwo, Filistitɔwo, Sidontɔwo, Amalekitɔwo kple Moabtɔwo ƒe asi me oa? Gake miegagblẽm ɖi enuenu, eye miesubɔ mawu bubuwo, eya ta mibu ɖa le ŋkuta nam, nyemaɖe miakpɔ o. Miado ɣli na mawu yeye siwo mietia, mina woaɖe mi le miaƒe xaxayiwo me. Israelviwo gaɖe kuku na Mawu be, míewɔ nu vɔ̃, he to na mí le mɔ ɖe sia ɖe si dze ŋuwò la dzi, eye nàgaɖe mí tso míaƒe futɔwo ƒe asi me ko. Israelviwo trɔ le mawu bubuawo yome, eye wosubɔ Yehowa ɖeɖe ko. Woƒe blanuiléle do nuxaxa na Yehowa. Le ɣe ma ɣi la, Amonitɔwo ƒe aʋakɔ ƒu asaɖa anyi ɖe Gilead hena aʋawɔwɔ kple Israel ƒe aʋakɔwo le Mizpa. Gilead ƒe kplɔlawo gblɔ be, ame kae akplɔ míaƒe aʋakɔwo le aʋawɔwɔ kple Amonitɔwo me? Ame si akplɔ míaƒe aʋakɔwo la azu míaƒe fia. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 11.
Yefta nye aʋawɔla sesẽ aɖe le Gilead nyigba dzi. Dada nye gbolo, eye fofoa ŋkɔ nye Gilead. Vi bubuwo ganɔ Gilead si, siwo srɔ̃a ŋutɔ dzi nɛ. Si Gilead ƒe vi bubu siawo tsi la, wonya Yefta le anyigba la dzi gblɔ nɛ be, nyɔnu bubu ƒe vi nenye, makpɔ domenyinu aɖeke tso mía fofo gbɔ o. Ale Yefta si tso fofoa ƒe aƒe me yi Tob nyigba dzi. Eƒo gbevu aɖewo nu ƒu ɖe eɖokui ŋu, eye wokplɔnɛ ɖo ɣe sia ɣi. Ɣeyiɣi sia mee Amonitɔwo ho aʋa ɖe Israelviwo ŋu. Gilead ƒe kplɔlawo ɖo du ɖe Yefta kple kukuɖeɖe be wòava kplɔ yewoƒe aʋakɔ la le aʋawɔwɔ kple Amonitɔwo me. Yefta bia wo be, nu ka ta mieyɔm le esime miele fum, eye mienya le fofonye ƒe aƒe me? Nu ka tae mieɖo du ɖem azɔ esi miele xaxa me? Woɖo ŋu be, mieɖo du ɖe wò, elabena míehiã wò kpekpeɖeŋu. Ne anye míaƒe aʋafia le míaƒe aʋawɔwɔ me kple Amonitɔwo la, ekema míatsɔ wò aɖo fia le Gilead. Yefta do ɣli be, nyateƒea, ɖe miebu be maxɔ nya sia? Woɖo ŋu be, miedo ŋugbe na wò, eye mieka atam ɖe ŋugbedodo dzi. Ale Yefta lɔ̃ eye wòzu aʋafia kple Gilead fia. Woɖo kpe nya sia dzi le Yehowa kple ameawo katã ŋkume le Mizpa. Yefta ɖo du ɖe Amon fia be yedi be yeanya nu si ta wòle aʋa hom ɖe Israelviwo ŋu. Amon fia ɖo ŋu be, anyigba la nye Amonitɔwo tɔ, eye Israelviwo va fi esime wotso Egipte va ɖo. Eyi dzi be, anyigba blibo la tso Anon tɔsisi la ŋu yi Yabok tɔsisi la ŋu heyi Yɔdan tɔsisi la ŋu, eye wònye yetɔ. Eya ta Israelviwo naɖe asi le yeƒe anyigba ŋuti na ye tomefafatɔe. Yefta gaɖo amewo ɖe Amonitɔwo ƒe fia be nya si Yefta gblɔ lae nye si, Israel mexɔ Moabtɔwo alo Amonitɔwo ƒe anyigba o. Nyateƒe lae nye be, esi Israelviwo tso Egipte, tso Ƒu Dzĩ la, eye wova Kades la, woɖo du ɖe Edom fia, nɔ mɔ biam be, yewoato eƒe anyigba dzi, gake Edom fia meɖe mɔ na wo o. Wobia mɔ ma ke Moab fia hã, eye eya hã gbe, eya ta Israelviwo nɔ Kades. Mlɔeba la, woƒo xlã Edom kple Moab to gbedadaƒo. Woto woƒe ɣedzeƒeliƒo dzi va se ɖe esime woɖo Moab ƒe liƒo la godo le Anon tɔsisi la ŋu. Israelviwo ɖo du ɖe fia Sihon, Amoritɔwo ƒe fia, le Hesbon, eye wobia be wòaɖe mɔ yewoato eƒe anyigba dzi ayi afi si yewoyina. Fia Sihon mexɔ Israelviwo dzi se o, eya ta wòna eƒe aʋakɔ wɔ aʋa kple Israelviwo le Yaza. Yehowa, míaƒe Mawu la, kpe ɖe Israelviwo ŋu woɖu fia Sihon dzi. Ale Israelviwo xɔ anyigba si dzi Amoritɔwo nɔ la katã. Israelviwo nɔ anyigba la katã dzi, tso Anon tɔsisi la ŋu le anyigbeme yi Yabok tɔsisi la ŋu le dzigbeme, tso gbegbe la ŋu le ɣedzeƒe yi Yɔdan tɔsisi la ŋu le ɣetoɖoƒe. Ale Yehowa, Israel ƒe Mawu lae xɔ anyigba la le Amoritɔwo si na Israelviwo. Ekema nu ka ta míagbugbɔe ana o? Na nu sia nu si wò Mawu Kemos na wò la nanye tɔwò, eye nu sia nu si Yehowa, míaƒe Mawu la na mí hã la nanye míatɔ. Ke wò ɖe, ame ka gɔe nèbu be yenye? Ɖe nènye wu fia Balak, Moab fia? Ɖe wòdi be yeagbugbɔ yeƒe anyigba axɔ le Israelviwo si esime Israel ɖu edzia? Kpao, ke wò ya nèle didim be yeaho nya sia ɖe dzi azɔ le ƒe 500 megbe. Israel nɔ anyigba sia dzi ɣeyiɣi sia katã tso Hesbon va yi Aroer yi ɖatɔ keke Anon tɔsisi la. Nu ka ta medze agbagba aɖeke kpɔ do ŋgɔ na fifia be yeagbugbɔ anyigba la axɔ wò? Kpɔ ɖa,
Nyemewɔ nu vɔ̃ aɖeke ɖe ŋu o, wò boe wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋunye, be nèho aʋa ɖe ŋunye. Ke teƒe madidi o. Yehowa, ʋɔnudrɔ̃la la, adrɔ̃ ʋɔnu le mí Israelviwo kple mi Amonitɔwo dome. Amon fia meɖo to Yefta ƒe nya la o. Yefta ƒe adzɔgbeɖeɖe. Le ɣeyiɣi ma me la, Yehowa ƒe gbɔgbɔ va Yefta dzi, eye wòkplɔ eƒe aʋakɔ to Gileadnyigba kple Manase ƒe anyigba dzi, dze le Mispa le Gilead ŋu, eye wòkpe aʋa kple Amonitɔwo ƒe aʋakɔ. Yefta ɖe adzɔgbe na Yehowa be, ne etsɔ Amonitɔwo de asi nam la, nu sia nu si ado to nye aƒe ƒe agbo me ava kpem ne meɖu Amonitɔwo dzi hetrɔ gbɔ la, anye Yehowa tɔ, eye matsɔe asa numevɔe nɛ. Yefta kplɔ eƒe aʋakɔwo wɔ aʋa kple Amonitɔwo. Yehowa na Israel ɖu dzi, eye wowu Amonitɔwo tso keke Aroer va se ɖe Minit. Woxɔ du 20 va keke Abel Keramin. Ale Israel ɖu Amonitɔwo dzi. Esi Yefta trɔ va aƒe me le Mispa la, ame aɖeke medo va kpee o, negbe via nyɔnu si nɔ ɣe ɖum ɖe asiʋui ŋu. Eya koe nye vi ɖeka nɔ esi. Viŋutsu loo alo vinyɔnu aɖeke meganɔ esi wu eya o. Esi wòkpɔe la, edze eƒe awuwo henɔ ɣli dom be, "O, vinye nyɔnu, etsɔm do nublanuitɔ kple ameɖigbɔe, elabena meɖe adzɔgbe na Yehowa esi dzi nyemate ŋu ada le o." Eɖo ŋu nɛ be, "Fofonye, èɖe adzɔgbe na Yehowa, wɔm abe ale si nèdo ŋugbee ene, elabena Yehowa bia hlɔ̃ wo futɔ siwo nye Amonitɔwo. Gake wɔ nye didi sia ko dzi nam. Na ɣleti 2 matsa le togbɛwo dzi, afa konyi kple xɔ̃nyewo, elabena nyemaɖe srɔ̃ akpɔ o." Yefta ɖe mɔ nɛ, eye wòyi toawo dzi. Eya kple xɔlɔ̃awo nɔ afi ma kple konyifafa ɣleti 2. Le esia megbe la, etrɔ va aƒe, eye Yefta wɔ eƒe adzɔgbeɖeɖe dzi. Ale ɖetugbi la meɖe srɔ̃ o. Tso gbe ma gbe dzi la, ezu kɔnu le Israelviwo dome, be ɖetugbiwo nayi aɖanɔ toawo dzi ŋkeke 4 ƒe sia ƒe, afa konyi le Yefta, Gileadtɔ la ƒe vinyɔnuvi ta. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 12. Efraim ƒe viwo ƒoƒu aʋakɔ aɖe nu ɖe Zafon, eye woɖo du ɖe Yefta be, "Nu ka ta mèyɔ mí be míakpe ɖe ŋuwò esi nèwɔ aʋa kple Amonitɔwo o? Míele dzo tɔ ge wò aƒe ɖe dziwò." Yefta ɖo ŋu be, "Meyɔ mi gake miegbe vava. Esi mieɖo xaxa me la, miekpe ɖe mía ŋu o. Metsɔ nye agbe ke. Míawo ɖeɖe míewɔ aʋa la, eye Yehowa kpe ɖe mía ŋu, míeɖu futɔ la dzi. Ɖe wòhiã be miawɔ aʋa kpli mí le nu sia ta?" Yefta yɔ Gilead ŋutsuwo ƒoƒu, eye woyi ɖawɔ aʋa kple Efraimtɔwo. Gileadtɔwo wu wo, elabena Efraimtɔwo gblɔ be, "Mi Gileadtɔwo la, mienye ame dzeaglãwo le Efraim kple Manase me." Gileadtɔwo xɔ Yɔdan tɔtsoƒe siwo ge ɖe Efraimnyigba dzi, eye na ame siwo tsi agbe le Efraimtɔwo dome gblɔ be, "Na matso tɔ la, ekema Gilead ŋutsuwo abiae be, Efraimtɔe nènyea?" Ne eɖo ŋu be awo la, wogblɔna nɛ be, "Enyo, gblɔ be Shibolet." Ekema amea gblɔ be, "Siblet," elabena matɔ ayɔ nya Shibolet nyuie o la, wolé nɛ wu nɛ le Yɔdan ƒe tɔtsoƒe la. Wowu Efraimtɔ 22,000 le ɣe ma ɣi me. Yefta nye Israelviwo ƒe ʋɔnudrɔ̃la 6. Esi Yefta, Gileadtɔ la ku la, woɖii ɖe Gilead duwo dometɔ ɖeka me. Ibzan,
Elon kple Abdon zu ʋɔnudrɔ̃lawo. Ʋɔnudrɔ̃la si kplɔ Yefta ɖo lae nye Ibzan, ame si nɔ Betlehem hedrɔ̃ ʋɔnu na Israel. Viŋutsu 50 kple vinyɔnu 50 nɔ esi. Etsɔ via nyɔnuwo na amedzro ŋutsuwo woɖe, eye wòkplɔ ɖetugbiwo tso dzronyigba dzi vɛ na via ŋutsuwo woɖe. Ibzan nye ʋɔnudrɔ̃la na Israel ƒe adre, eye esi Ibzan ku la, woɖii ɖe Betlehem. Le Ibzan yome la, Elon Zebulɔntɔ la zu ʋɔnudrɔ̃la na Israelviwo ƒe ewo. Esi Elon ku la, woɖii ɖe Ayalon le Zebulɔnyigba dzi. Ʋɔnudrɔ̃la si kplɔ Elon ɖo lae nye Abdon, Helel ƒe vi, tso Piraton. Viŋutsu 40 kple tɔgbuiyɔvi 50 nɔ esi. Ame 70 siawo dua tedzi 70. Abdon nye Israel ƒe ʋɔnudrɔ̃la ƒe 8. Esi Abdon, Helel vi ku la, woɖii ɖe Piraton le Efraim nyigba dzi, le Amalekitɔwo ƒe anyigba dzi. Ʋɔnudrɔ̃lawo tawi 3. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ le Yehowa ŋkume, ale Yehowa tsɔ de asi na Filistitɔwo ƒe 40 sɔŋ. Ŋutsu aɖe nɔ Zora du la me, eŋkɔe nye Manua, tso Dan ƒe to la me. Manua srɔ̃ tsi ko, medzi vi kpɔ o. Yehowa ƒe dɔla aɖe ɖe eɖokui fiae, eye wògblɔ nɛ be, wò la, etsi ko, eye medzi vi o, gake ele fu fɔ ge adzi ŋutsuvi. Azɔ la, kpɔ egbɔ be meno wain alo aha muame aɖeke o, eye maɖu naneke si ŋuti mekɔ o, elabena afɔ fu, eye adzi ŋutsuvi. Talohe maka ƒe ta ŋu o, elabena ŋutsuvi la anye Naziritɔ, ame siwo ɖe ɖe aga na Mawu tso dada ƒe dɔ me, eye eyae adze Israelviwo ɖeɖe tso Filistitɔwo ƒe asi me gɔme. Tete nyɔnu la yi srɔ̃a gbɔ, eye wògblɔ nɛ be, Mawu ƒe ame aɖe va gbɔnye. Edzi ŋɔ ŋutɔ, eye wòdze abe mawudɔla ene. Nyemebia afi si wòtso lae o, eye meyɔ eƒe ŋkɔ hã nam o. Egblɔ nam be, ele fu fɔ ge adzi ŋutsuvi, eya ta azɔ la, megano wain alo aha muame aɖeke o, eye megaɖu nu makɔmakɔ aɖeke o, elabena ŋutsuvi la anye Nazaritɔ na Mawu tso eƒe dzigbe va se ɖe eƒe kugbe. Tete Manua do gbe ɖa na Yehowa be, O Aƒetɔ, míeɖe kuku, na ame si tso Mawu gbɔ la nagava mía gbɔ, eye wòafia nu mí tso ale si míahe ɖevi si dzi ge míala la ŋu. Mawu se Manua ƒe gbedodoɖa, eye mawudɔla la gaɖe eɖokui fia srɔ̃a esime wònɔ agble me. Eya ɖeka koe nɔ afi ma, Manua menɔ afi ma o. Eya ta nyɔnu la ƒu du sesĩe ɖagblɔ na srɔ̃a be, eyae nye ekem, ŋutsu si va gbɔnye nyitsɔ la, eya kee gava. Manua ƒu du kple srɔ̃a yi ŋutsu la gbɔ, eye Manua biae be, woe nye ŋutsu si ƒo nu kple srɔ̃nye nyitsɔa? Ŋutsu la ɖo ŋu be, nyee. Ale Manua biae be, ne wò nyawo va me la, ɖoɖo kawoe anɔ ɖevia ƒe agbenɔnɔ kple eƒe dɔwɔna ŋu? Yehowa ƒe dɔla la ɖo ŋu nɛ be, ele be srɔ̃ nawɔ nu sia nu si megblɔ nɛ. Mele be wòaɖu waintsetse, alo ano wain, alo aha muame, eye mele be wòaɖu nu makɔmakɔ aɖeke hã o. Ele be wòawɔ nu sia nu si ƒe se mede nɛ. Manua gblɔ na Yehowa ƒe dɔla la be, míadi be nànɔ mía gbɔ va se ɖe esime míalé gbɔ̃vi aɖe aɖa nui na wò. Yehowa ƒe dɔla la ɖo ŋu be, togbɔ be mielém ɖi hã la, nyemaɖu miaƒe nuɖaɖa ƒe ɖeke o, gake ne miedzra numevɔsa aɖe ɖo la, mitsɔe na Yehowa. Manua menya be Yehowa ƒe dɔlae wònye o. Manua bia Yehowa ƒe dɔla la be,
Wo ŋkɔ ɖe, ale be ne wò nya la va me la, ne míade bubu ŋu o. Eɖo ŋu be, nu ka ŋuti nèle nye ŋkɔ biam ɖo? Nye ŋkɔ ƒo gɔmesese ta, manɔ alé gbɔvi aɖe, kpe ɖe nuɖuvɔsa ŋu, eye wòsa vɔ na Yehowa le agakpe aɖe dzi. Tete Yehowa wɔ nukunu aɖe le Manoa kple srɔ̃a ŋkume. Esi dzo ƒe aɖewo tso vɔsamlekpui la dzi ɖo ta dziŋgɔli me la, Yehowa ƒe dɔla la to dzo la me yi dziƒo. Esi Manoa kple srɔ̃a kpɔ esia la, wotsyɔ mo anyi. Esi Yehowa ƒe dɔla la megaɖe eɖokui fia Manoa kple srɔ̃awo la, Manoa kpɔe dze sii be Yehowa ƒe dɔlae. Manoa do ɣli gblɔ na srɔ̃a be, alele, míedze na ku, elabena míekpɔ Mawu. Ke srɔ̃a gblɔ nɛ be, nenye ɖe Yehowa le míawu ge la, anye ne maxɔ míaƒe numevɔsa kple nuɖuvɔsa o, eye maɖe eɖokui afia mí, agblɔ nya wɔnuku sia na mí, eye wòawɔ nukunu siawo o. Esi wodzi ɖevia la, wona ŋkɔe be Samson. Mawu yrae eye wòtsi. Yehowa ƒe gbɔgbɔ de asi edzi dzedze me, le Dan ƒe asaɖa me, le Zora kple Estal duawo dome. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 14. Samson ƒe srɔ̃ɖeɖe. Gbe ɖeka la, Samson yi Timna, eye wòkpɔ Filisti ɖetugbi aɖe. Esi wòtrɔ gbɔ la, egblɔ na fofoa kple dadaa bena, yedi be yeaɖee. Dzilawo melɔ̃ ɖe edzi nɛ kura o. Wobiae be, nu ka ta maɖe Yuda ɖetugbi aɖeke o? Nu ka ta nàɖe srɔ̃ le Filistitɔ, ame siwo nye trɔ̃subɔlawo dome? Nyɔnuvi aɖeke mele Israelviwo dome nàte ŋu aɖe oa? Ke Samson gblɔ na fofoa be, eya koe nye ame si medi be maɖe. Ɖee nam. Fofoa kple dada medze sii be Mawue nɔ mɔ trem na Filistitɔwo, ame siwo nye Israel dziɖulawo le ɣe ma ɣi o. Gbe ɖeka esi Samson kple edzilawo yina Timna la, dzatavi aɖe nɔ gbe tem helũ ɖe Samson dzi le waingble aɖe me le dua gbɔ lɔƒo. Yehowa ƒe gbɔgbɔ va edzi, eye esi lãnu aɖeke menɔ esi o la, etsɔ asi ƒuƒlu fe dzata la ƒe glã bɔbɔe abe gbɔvi aɖe tɔ ene. Ke Samson megblɔ nya aɖeke tso nu sia ŋuti na edzilawo o. Esi woɖo Timna la, eƒo nu kple ɖetugbi la, eye wòkpɔ be eya tututu dim yele. Ale wowɔ srɔ̃ɖeɖe la ŋu ɖoɖo. Esi Samson trɔ tso Timna gbɔna la, edze yi gbeme be yeakpɔ dzata kuku la ɖa. Kasia ekpɔ anyiwo kple anyitsi le eme. Eɖe anyitsi la, ɖuɖe le mɔa dzi, eye wòna ɖe fofoa kple dadaa, gake megblɔ na wo be dzata ƒe dɔme yekpɔe tsoe o. Samson to adzo le eƒe srɔ̃ɖeƒe. Azɔ la, esi fofoa yi be yeakpɔ nyɔnu la, Samson ɖo kplɔ̃ le afi ma, abe ale si ɖekakpuiviwo wɔna ene. Esi Samson va ɖo la, wotsɔ ɖekakpui 50 kpe ɖe eŋu. Samson gblɔ na wo be, mina mato adzo na mi. Ne miete ŋu ɖe gɔme nam le azãɖuɖua ƒe ŋkeke 7 me la, matsɔ aklala biɖibiɖi wu 50 kple atsyɔ̃ɖowu 50 na mi. Ke ne miete ŋu ɖe gɔme o la, ekema miawo hã miatsɔ aklala biɖibiɖi ƒe awu 50 kple atsyɔ̃ɖowu 50 nam. Woɖo ŋu nɛ be, to wò adzo la na mi, na míase wò adzo la. Adzo si wòto lae nye, nuɖuɖu do tso nuɖula me, eye nuvivi do tso nusesẽ me. Ŋkeke 3 va yi, womete ŋu ɖe adzo la gɔme o. Le ŋkeke 4 gbe la, wogblɔ na Samson srɔ̃ be, ble srɔ̃wo nu, ne wòaɖe adzo la gɔme na mi. Ne menye nenema o la, míatɔ dzo o kple fofowo ƒe aƒekɔ la miaku. Ɖe miekpe mi va afi sia be miada dzo mia? Tete Samson srɔ̃ tsɔ eɖokui ƒu Samson dzi
nɔ hehe ɖom be elé fum melɔ̃ kura o, eto adzo na nye amewo gake meɖe gɔme nam o. Samson ɖo ŋu nɛ be nyemeɖe gɔme na fofonye alo danye gɔ̃ hã o. Nu ka tae maɖe gɔme na wò ya? Nyɔnu la fa avi le azãɖuɖu ƒe ŋkeke 7 katã me. Ale le ŋkeke 7 gbe la, egblɔe nɛ mlɔeba, elabena nyɔnu la nɔ fu ɖem nɛ akpa. Ale nyɔnu la yi ɖagblɔ adzo la ƒe gɔmeɖeɖe na wo detɔwo. Ale hafi ɣe naɖo to le ŋkeke 7 gbe la, ɖekakpuiwo ɖe adzo la gɔme na Samson be, nu kae fifi wu anyitsi, eye nu kae sesẽ wu dzata? Samson gblɔ na wo be, ne menye nye ŋutɔ nye nyivie metsɔ ŋlɔ agbleawo la, anye ne miete ŋu nya nye adzo la ƒe gɔmeɖeɖe o. Tete Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ va Samson dzi kple ŋusẽ, eye wòyi Askelon du la me, wu ŋutsu 30 ɖe woƒe awuwo, eye wòtsɔ wo na ɖekakpui siwo ɖe adzo la gɔme. Ke dɔme vee, eya ta wògblẽ srɔ̃a ɖi, eye wòdzo yi fofoa ƒe aƒe me. Ale wotsɔ Samson srɔ̃ na ŋutsu si nɔ eŋu le esime wòlé alɔ kple srɔ̃a. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 15. Samson ƒe hlɔ̃biabia. Le ɣeyiɣi kpui aɖe megbe, le luxaɣi la, Samson tsɔ gbɔ̃vi aɖe yi be yeatsɔ na ye srɔ̃, eye yeadɔ kplii, gake fofoa meɖe mɔ nɛ o. Egblɔ na Samson be, mebu xaa be ɖe nèlé fui, eya ta metsɔe na xɔ̃wò ɖe. Nɔvia suetɔ hã li, ame si dze tugbe wui, eya ta ate ŋu aɖe ya boŋ. Nu sia do dɔmedzoe na Samson ŋutɔ, eya ta wòblu ɖe wo ta gblɔ be, ne nya aɖe dzɔ ɖe mia dzi fifia la, migabu fɔm o. Nu sia ta Samson yi ɖalé abei 300, sakɔ abei 2 ɖe sia ɖe ƒe 91, eye wòbla akakati ɖeka ɖe abei 2 ɖe sia ɖe siwo ƒe asikewo wosa ɖekae la ŋu. Esi dzo tɔ akakati ɖe sia ɖe, eye wòna abeiawo ƒu du yi Filistitɔwo ƒe agblewo me, eye wotɔ dzo lu siwo womexa haɖe o, kple wainka kple amitiwo. Esi Filistitɔwo bia be, ame kae wɔ sia la, woɖo ŋu na wo be, Samson ye, elabena srɔ̃a fofoa tsɔ srɔ̃a na ŋutsu bubuwo ɖe. Ale Filistitɔwo tɔ dzo nyɔnuvi la kple fofoa kple woƒe aƒe. Samson ka atam be, magabia hlɔ̃ kokoko hafi adzudzɔ. Eya ta Samson dzali kple ata na wo hewu ame geɖewo, eye wòyi ɖanɔ agado aɖe me le Etam. Filistitɔwo va ƒu asaɖa anyi ɖe Yuda, eye wokaka ɖe Lehi. Yudatɔwo bia wo be, nu ka dim miele le afi sia? Filistitɔwo ɖo ŋu be, míeva be míalé Samson, eye míawɔe abe ale si wòwɔ mí ene. Ale ŋutsu 300 yi Samson gbɔ le agado la me le Etam. Wobiae be, nu kae nye nu sia si nèle mía wɔm? Ɖe menya be Filistitɔwoe le mía dzi ɖum oa? Samson ɖo ŋu be, nu siwo wɔm teƒe koe meɖo na wo. Wogblɔ nɛ be, míeva be míalé wò, eye míatsɔ wò ade asi na Filistitɔwo. Samson gblɔ be, mika atam nam be miawo miawum o. Woɖo ŋu be, míelɔ̃, ɖeko míabla wò, atsɔ wò ade asi na wo, míawu wò o. Ale woblẽ kple atakpui ka yeye 2, eye wokplɔe dzoe tso agakpe la dzi. Esi Samson kple Yuda ŋutsu siwo lée ɖo Lehi la, Filistitɔwo tso aseye kple ɣli. Enumake Yehowa ƒe ŋusẽ gaɖo Samson me, eye atakpuika siwo wotsɔ blae la tso abe ɖetika ko wònye ene, eye wòge le alɔnu nɛ. Etsɔ tedzi kuku aɖe ƒe glãƒu si nɔ anyigba la, eye wòtsɔe wu Filistitɔ 100,000. Emegbe la Samson gblɔ be, tedzi glãe metsɔ wu ame 100,000.
esi owunya se ogboglo nu la eda si le tedzi gla la ŋu da ɖi tso gbemagbedzi la woyɔa teƒe ma be Ramat Lehi si gɔmee nye tedzi gla to gbe tsikɔ de asi Samson wuwu me vevie eya ta wòdo gbe ɖa na Yehowa gblɔ be eɖe Israel nukutɔe to dzinye va se ɖe egbe ɖe maku azɔ le tsikɔwuame ta eye mage ɖe trɔ̃subɔla siawo si mea. Ale Mawu na tsi do tso agakpe aɖe me eye esi Samson nui la agbega ɖo eme. Ena ŋkɔa teƒea be En Hakori si gɔmee nye gbedoɖa la ƒe vudo eye teƒe sia gali va se ɖe egbe. Samson nye ʋɔnudrɔ̃la na Israel ƒe 20 siwo kplɔ nya siawo ɖo la me, ke Filistitɔwo gaɖu Israel nyigba la dzi kokoko. Ʋɔnudrɔ̃lawo tawi adelia. Samson kple Delila. Ƒe ɖeka la, Samson yi Filistitɔ ƒe du si woyɔna be Gaza la me, eye wòtsi gbolo aɖe gbɔdɔ. Wofi tofi na amewo be wokpɔ Samson le dua me, eya ta wona nyanya du ŋudzɔlawo. Ŋutsu geɖewo de xa ɖi ne zã blibo la le dua ƒe agbonu, ale be ne eva dzo yina la, yewoalée. Wogblɔ le wo ɖokui dome be ne ŋu ke eye asi fli le dzedzem ko la, míakpɔe alée, awui. Samson mlɔ anyi kple gbolo la va se ɖe zãtitina. Efɔ heyi dua ƒe agbo la gbɔ. Ehu agbo la kple eƒe atiwo le tome kpe ɖe gametiawo ŋu, tsɔ wo ɖe abɔta heyi ɖada ɖe to aɖe tame le Hebron ƒe akpa kemɛ. Azɔ la, Samson dze ahia ɖetugbi aɖe si ŋkɔe nye Delila, ame si nɔ Sorek ƒe balime. Filistitɔwo ƒe kplɔla 5 katã yi Delila gbɔ, eye wobia tso esi be wòable Samson nu ne wòagblɔ eƒe ŋusẽ ƒe dzɔtsoƒe nɛ, ne wòava gblɔ na yewo ale be yewoate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe edzi alée, ablae awɔ fui. Ne ete ŋu wɔ nenema la, ekema yewo dometɔ ɖe sia ɖe atsɔ klosalo 1,000 kple 100 nɛ. Nu sia na be Delila ɖe kuku na Samson be wòagblɔ eƒe nya ɣaɣla la nae. Egblɔ be, meɖe kuku, gblɔ nu si na wò lãmesesẽ na alia la nam. Nyemebu be ame aɖeke ate ŋu alé wò o. Samson gblɔ nɛ be, ne woblam kple ɖetimeka eye 7 la, magbɔdzɔ abe ame bubuwo ene. Ale wotsɔ ɖetimeka yeye 7 na Delila. Esi Samson do alɔ la, Delila blɛ kple ka 10 le esime ŋutsu aɖewo be ɖe xɔ velia me. Esi Delila blɛ vɔ ko la, edo ɣli sesĩe be, Samson, Filistitɔwo ƒo ɖe dziwò. Samson tso kawo enumake abe ale si dzo lã ɖetikawo ene. Ale womenya nu si tututu mee eƒe ŋusẽ trakɔ la le o. Emegbe la, Delila gblɔ nɛ be, ɖeko nètsɔm abe nu ɖikokoe aɖe ko ene hele bleyem. Meɖe kuku, gblɔ nu si tututu woawɔ hafi ate ŋu alé wò la nam dzro. Samson ɖo ŋu be, ne woblam kple ka yeye si wometsɔ bla naneke kpɔ o la, ekema magbɔdzɔ abe ame bubuwo ene. Ale esi Samson do alɔ la, Delila tsɔ ka yeyewo blae. Ŋutsuwo gabe ɖe xɔ velia me abe tsã ene, eye Delila do ɣli be, Samson, Filistitɔwo be yewoava lé o. Samson tso kawo abe yi ɖɔ ƒe kawoe wonye ene. Delila gagblɔ nɛ be, ɖeko nètsɔm abe nu ɖikokoe aɖe ko ene. Gblɔ ale si woate ŋu alé woe la nam azɔ. Samson gblɔ be, ne elɔ̃ nye ɖakɔ 7 abe ale si wolɔ̃ avɔ ene la, magbɔdzɔ abe ame bubuwo ene. Ale esi Samson do alɔ la, Delila lɔ ɖakɔ 7
eye wòtsɔ ɖa le nu lée. Azɔ edo ɣli be, Samson, Filistitɔwo ƒo ɖe dziwò. Samson nyɔ eye wòtu ɖa babla la. Delila fa konyi be, aleke nàte ŋu agblɔ be yelɔ̃m, gake mate ŋu agblɔ wo nya ɣaɣla nam o. Eblem zi etɔ̃ sɔŋ, eye megblɔ afi si wò ŋusẽ le la nam o. Mlɔeba la, le eƒe gbe sia gbe ƒe nyatufitoto kple fuɖename ta la, ɖiɖi te Samson ŋu. Ale Samson gblɔ nya sia nya nɛ be, womelu ta nam kpɔ o, elabe menye Nazaritɔ si woɖe ɖe aga na Mawu tso nye dzidzime ke. Ne wolu ta nam la, nye ŋusẽ adzo le gbɔnye, eye magbɔdzɔ abe ame bubu ɖe sia ɖe ene. Delila dze sii bena egblɔ nyateƒe la na ye mlɔeba, eya ta wòɖo du ɖe Filistitɔwo ƒe kplɔla atɔ̃awo. Egblɔ na wo be, miva zi ɖeka ko, elabena azɔ ya la, egblɔ nya sia nya nam. Tete Filistitɔwo ƒe amegãwo va, eye wotsɔ klosalo ɖe asi. Delila ble Samson nu wòdo alɔ̃ ɖe eƒe atata, eyɔ ame aɖe vɛ, wòko Samson ƒe ɖakɔ adreawo nɛ. Ale Samson de asi gbɔdzɔgbɔdzɔ me, eye eƒe ŋusẽ dzo. Delila de asi kɔtutui me, elabena ekpɔ be eƒe ŋusẽ dzi nɔ ɖeɖem kpɔtɔ. Azɔ edo ɣli be, Samson, Filistitɔwo ƒo ɖe dziwò. Samson nyɔ hebu tame be, mawɔ abe tsã ene. Maʋuʋu ɖokuinye, eye magado tso woƒe asi me. Ke medze sii be Yehowa dzo le egbɔ o. Ale Filistitɔwo lée, wogba eƒe ŋkuwo, kplɔe yi Gaza, de gae kple akɔbli kɔsɔkɔsɔ, eye wona wòtu bli abe gaxɔmenɔla ene. Ke sẽe ko la, eƒe ɖa gade asi toto me. Samson ƒe kuku. Azɔ la, Filistitɔwo ƒe dukplɔlawo ƒo ƒu be yewoasa vɔ na Dagon, woƒe mawu, eye yewoaɖu ŋkekenyui, elabena wogblɔ be, míaƒe mawu la tsɔ Samson míaƒe futɔ de asi na mí. Esi ameawo kpɔe la, wokafu woƒe mawu, eye wogblɔ be, míaƒe mawu tsɔ míaƒe futɔ la de asi na mí, ame si gblẽ míaƒe anyigba, eye wu mía dometɔ geɖewo. Wain si wono la na wokpɔ dzidzɔ, eye wogblɔ be, miyɔ Samson ɖa wòava ɖe modzaka na mí. Ale wokplɔe tso gaxɔ la me, eye wòva ɖe modzaka na wo le Dagon subɔƒe. Esime wònɔ sɔti eve siwo tsɔ xɔ gbagba la dome la, Samson gblɔ na ɖekakpui si lé eƒe alɔnu le ekplɔm la be, tsɔ nye asiwo ɖo sɔti eveawo ŋu, medi be maziɔ ɖe wo ŋu ne madzudzɔ sẽe. Amewo yɔ xɔ la taŋtaŋ. Filistitɔwo ƒe kplɔla atɔ̃awo kple ame bubu 3,000 nɔ xɔ la tame henɔ Samson ƒe modzakaɖename ƒe nuwɔnawo kpɔm. Samson do gbe ɖa na Aƒetɔ la hegblɔ be, O Yehowa, Aƒetɔ Mawu, gaɖo ŋku dzinye, meɖe kuku, gado ŋusẽm zi ɖeka ko, ale be mate ŋu abia hlɔ̃ Filistitɔwo ɖe nye ŋku siwo gbã la dometɔ ɖeka pɛ ko ta. Samson tsɔ eƒe ŋusẽ katã tutu sɔtiawo sesĩe le esime wòdo gbe ɖa be, na maku kple Filistitɔ siawo. Tete gbedoxɔ la ƒe dzisasã ge dze Filistitɔwo ƒe kplɔlawo kple ameawo katã dzi, eye woku. Ale ame siwo Samson wu le eƒe kuɣi la sɔgbɔ wu ame siwo wòwu le eƒe agbenɔɣi blibo la me. Le esia megbe la, nɔviawo kple ƒometɔwo va be woaxɔ eƒe kukua. Wokɔe yi eƒe anyigba dzi, eye woɖii le Zora kple Estaol dome, afi si woɖi fofoa Manoa ɖo. Samson nye ʋɔnudrɔ̃la na Israel ƒe 20. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 17. Mika ƒe legbawo. Ŋutsu aɖe nɔ Efraim tonyigba dzi,
eŋkɔe nye Mika. Gbe ɖeka la, Mika gblɔ na dadaa be, wò klosalo 1,100 si nebe ame aɖe fi, eye nele fi ƒom le ame dem lae nye esi. Nye fi. Dada gblɔ nɛ be, Mawu nayra o, le ale si neʋu eme nam la ta. Mika trɔ ga la na dada, eye dada gblɔ nɛ be, makɔ ga la ŋu atsɔ na Aƒetɔ la ɖe ta o. Mana woawɔ aklamakpakpɛ aɖe na o, eye wòafa klosalo la ɖe ŋu. Dada tsɔ klosalo 200 na klosalo ɖaŋuwɔla aɖe, wɔ aklamakpakpɛ aɖe da ɖe Mika ƒe aƒe me. Legba la ƒe ha ƒomevi vovovo nɔ Mika si, eye wòtsɔ via ɖeka ɖo wo nunɔlae. Le ŋkeke mawo me la, fia ɖeke menɔ Israel o, eya ta ame sia ame wɔa nu si dze eŋu. Ɖekakpui aɖe nye Levitɔ la, nɔ Betlehem le Yuda. Edzo le Betlehem be yeadi teƒe bubu aɖe anɔ. Le eƒe mɔzɔzɔ me la, eva ɖo Mika ƒe aƒe me, le Efraim ƒe tonyigba dzi. Mika biae be, afi ka nètso? Amedzrola ɖo eŋu be, Levitɔe menye, metso Betlehem le Yuda, mele teƒe nyui aɖe dim manɔ. Mika gblɔ nɛ be, nɔ gbɔnye, eye nànye fofo kple nunɔla nam. Mana klosalo 10 wò ƒe sia ƒe, hekpe ɖe wò nudodo, nuɖuɖu kple dɔƒe ŋu. Levitɔ la lɔ̃ eye wòtsi anyi. Enɔ na Mika abe via ŋutsuwo dometɔ ɖeka ene. Mika kɔ ɖekakpui la ŋu, eye wòzu nunɔla nɛ. Mika gblɔ be, menyae be Yehowa ayram azɔ, elabena Levitɔ aɖee nye nunɔla le nye aƒe me. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 18. Dan ƒe viwo ɖo ŋkutsalawo ɖe gbedzi. Fia aɖeke menɔ Israel ɣe ma ɣi o. Dan ƒe to la nɔ teƒe aɖe dim be yewoanɔ, elabena womenya amewo ɖa le anyigba si woma na wo la dzi haɖe o. Eya ta Dan ƒe to la tia kalẽtɔ 5 tso Zora kple Estaol duwo me, be woayi aɖatsa ŋku le anyigba si dzi wodi be yewoanɔ la dzi. Esi wova ɖo Efraim ƒe tonyigba dzi la, wodze Mika ƒe aƒe me. Wolé to ɖe Levitɔ la ƒe gbegbɔgblɔ ŋu, eye woɖe kpɔe hebiae be, nɔvi, nu ka wɔm nèle le afi sia? Afi ka nètso? Wogblɔ dɔ si wɔm wòle na Mika abe eƒe nunɔla ene la na wo. Wobia tso esi be, ekema bia Mawu be, mɔ si dzi míele la, adze dzi na mí mahã. Nunɔla la ɖo ŋu be, mi le ŋutifafa me, Yehowa le mia ta kpɔm. Ele ame 5 yi Lais du la me, eye wokpɔ ale si amewo le dedie le afi mae, abe Sidontɔwo ene. Woɖe dzi ɖi bɔkɔɔ, wometsi dzi be dukɔ aɖeke ahɔ aʋa ɖe yewo ŋu o, elabena dukɔ sesẽ aɖeke menɔ nuto me ma o. Woƒe nɔƒe didi tso wo nɔvi Sidontɔwo gbɔ, eye womedia ha kple du bubu siwo te ɖe wo ŋu la o. Ale ŋkutsalawo trɔ yi wo nɔviwo gbɔ le Zora kple Estaol. Wobia wo be, aleke miedee, eye nu kawo miekpɔ? Ŋkutsalawo ɖo ŋu be, mina míaʋu aʋa ɖe wo ŋu. Míekpɔ anyigba la, enyo ŋutɔ. Migawɔ kuvia le anyigba la xɔxɔ ŋu o. Ne míeyi la, míakpɔ be ameawo le ŋutifafa me. Anyigba la nyo eye wòlolo. Naneke mahiã mí le anyigba ma dzi o. Mawu tsɔ anyigba la de asi na mí xoxo. Ale ŋutsu 600 tso Dan ƒe to la me bla akpa, eye wodze mɔ tso Zora kple Estaol. Gbã la, woƒu asaɖa anyi ɖe teƒe aɖe si nɔ Kiriat Yearim ƒe ɣetoɖoƒe lɔƒo le Yudanyigba dzi. Woyɔa teƒe sia egbegbe be Maham, si gɔmee nye Dan ƒe asaɖa. Tso afi ma wolia to la yi Efraim to la ƒe anyigba dzi.
woxɔ Mika ƒe legbawo, eye wolé nunɔla la. Esi wova to Mika ƒe aƒe ŋu yina la, ŋkutsala atɔ̃wo gblɔ na wo nɔviwo be, kɔmewu, aƒeli, aklamakpakpɛ kple legbawo le aƒe sia me. Eme kɔ ƒãa be, mienya nu si wòle be míawɔ. Ale woge ɖe Levitɔ ɖekakpui la ƒe aƒe me, le Mika ƒe teƒe hedo gbe nɛ. Ame 600 tso Dan ƒe to la me, ame siwo bla akpa na aʋawɔwɔ la, tsi tsitre ɖe agbo la nu. Ŋkutsala atɔ̃wo ge ɖe xɔ la me, eye wolɔ aklamakpakpɛawo, kɔmewu la, aƒeli la kple legba la, esime nunɔla la nɔ agbo la nu kple asrafo 600 siwo kpla woƒe aʋawɔnuwo. Esi Levitɔ la kpɔ be wotsɔ nu siawo la, ebia wo be, nu ka wɔm miele? Wogblɔ nɛ be, zi ɖoɖoe, megagblɔ nya aɖeke o, dze mía yome, eye nànye fofo kple nunɔla na mí katã. Ɖe menyo be nànye nunɔla na Israel ƒe to blibo la, ɖeka wu nànye nunɔla na ame ɖeka pɛ ko ƒe aƒe oa? Levitɔ la lɔ̃ be yeayi kpli wo. Ale wotsɔ kɔmewu la, aƒedomemawuwo kple aklamakpakpɛwo hedze wo yome. Wotsɔ woƒe viwo, woƒe lãhawo kple woƒe nunɔamesiwo ɖo ŋgɔ eye wotrɔ hedzo. Esi wogblẽ Mika ƒe aƒe la ɖe megbe ʋɛe ko la, ŋutsu siwo nye Mika ƒe aƒelikawo la ƒo wo ɖokui nu ƒu, eye wosi du va tu Dan ƒe viwo. Esi wole ɣli dom le wo yome la, Dan ƒe viwo trɔ gblɔ na Mika be, nu kae le wɔwɔm be nèyɔ wò amewo be woawɔ avu kpli mí? Eɖo ŋu na wo be, mietsɔ mawo siwo mewɔ kple nye nunɔla dzoe. Nu kae gasusɔ ɖe asinye? Nu ka ŋutie miabiam be, nu kae le wɔwɔm mahã? Dan ƒe to la ɖo ŋu be, megahe nya kpli mí o, ne menye nenema o la, ame siwo doa dziku kabakaba la dometɔ aɖewo adze mia dzi, eye wò kple wò aƒe miabu miaƒe agbe. Ale Dan ƒe to la gaho ɖe edzi, eye esi Mika kpɔ be ameawo sẽ wu yewo akpata la, etrɔ dzo yi aƒe me. Dan to la tsɔ Mika ƒe legbawo, eye wòkplɔ eƒe nunɔlawo va ɖo Lais. Lais dua me tɔwo nɔ anyi le ŋutifafa me, eye womenya be naneke le dzɔdzɔm o. Wodze wo dzi kple yi, eye wotɔ dzo woƒe dua. Kpeɖeŋutɔ aɖeke menɔ anyi axɔ na wo o, elabena woƒe teƒea didi tso Sidon gbɔ, eye womedo ka kple ame bubu aɖeke wo hã o. Du la nɔ balime si te ɖe Bet Rehob ŋu. Dan ƒe to la gbugbɔ du la tu nyuie, eye wonɔ afi ma. Woyɔ du la tsã be Lais, ke Dan ƒe to la tsɔ wo fofo Dan, Israelvi ŋutsu ƒe ŋkɔ nɛ. Wowɔ teƒe na legbawo, eye wowɔ Gerson ƒe vi kple Mose ƒe tɔgbuiyɔvi, ame si ŋkɔe nye Yonatan, kple via ŋutsuwo nunɔlawoe. Amewo tso ƒome sia me nye nunɔlawo va se ɖe esime woɖe aboyo anyigba la. Ale Dan ƒe to la subɔ Mika ƒe legbawo ŋkeke ale si Mawu ƒe agbadɔ la nɔ Silo. Ʋɔnudrɔ̃lawo ta 19. Levitɔ aɖe kple eƒe ahiãvi. Le ɣe ma ɣi me la, fia aɖeke menɔ Israel o. Ŋutsu aɖe tso Levi ƒe viwo dome nɔ Efraim ƒe tonyigba dzi ƒe kɔƒe aɖe me. Etsɔ ahiãvi tso Betlehem le Yuda, ke nyɔnuvi la do dɔmedzoe ɖe eŋu, eye wòsii fofoa gbɔ le Betlehem, henɔ afi ma ɣleti 4. Ŋutsu sia kplɔ subɔla ɖeka kple tedzi 2 yi be yewoable ahiãvi la nu, akplɔe agbɔe. Esi woɖo Betlehem la, nyɔnuvi la xɔ wo nyuie, eye wòɖe wo fia fofoa, ame si hã xɔ wo nyuie, eye wòbia tso wo si be,
woanɔ yewo gbɔ vie. Ale wonɔ wo gbɔ ŋkeke 3 le dzidzɔ kple dzidzeme me. Woɖu nu, no nu eye wotsi afi ma dɔ ŋkeke 3. Le ŋkeke 4 gbe la, wofɔ kaba hedzra ɖo na dzodzo. Ke nyɔnuvi la fofo zi wo dzi be woaɖu ŋdinu gbã. Ale wo kple eve la wonɔ anyi eye woɖu nu, no nu ɖekae. Emegbe la, nyɔnuvi la fofo gblɔ be, meɖe kuku tsi mia gbɔ egbe sia hã eye nàdo dzidzɔ na ɖokuiwò. Ŋutsu la melɔ ɖe edzi gbã o, gake afiatɔ ƒoe ɖe enu va se ɖe esime wòlɔ̃. Esi ŋu ke la, wogafɔ kaba hena dzodzo, gake nyɔnuvi la fofo gagblɔ nɛ be, miganɔ anyi egba ko eye miadzo egbe fiẽ. Ale woganɔ anyi, ɖu nu, no nu ŋkeke 1 kpee. Gbemagbe trɔ esi Levitɔ la kple eƒe ahiãvi la kple subɔla nɔ dzadzram ɖo na dzodzo la, nyɔnuvi la fofo gagblɔ na wo be, zã do xoxo, miganɔ mia gbɔ zã sia hã. Miaɖu nu, miano nu, ekema miatɔ adze mɔ ŋdi kanya. Ke ŋutsu la melɔ̃ be yegatsi anyi zã ma me o. Ale wodze mɔ heɖo ta Yebus, si woyɔna hã be Yerusalem, kple eƒe tedzi 2 siwo wodo agba na kple eƒe ahiãvi la. Esi woɖo afi ma la, subɔla gblɔ nɛ be, zã do akpa na mɔzɔzɔ, eya ta míatsi afi sia adɔ. Ŋutsu la ɖo ŋu be, ao, míayi amedzrowo ƒe du me, du si me tɔwo menye Israelviwo o. Míayi Gibea, eyi dzi be, mina míadze agbagba be, míaɖo Gibea alo Rama, eye míatsi teƒe mawo dometɔ ɖeka adɔ. Ale woyi mɔzɔzɔ la dzi. Ɣe nɔ to ɖom esime wova ɖo Gibea, si nye Benyamin ƒe du sue aɖe me. Woɖo be yewoatsi afi ma adɔ. Ke esi ame aɖeke mekpɔ wo be woava dze ye gbɔ o ta la, wodro ɖe dua ƒe ablɔ me. Sẽe ko la, ŋutsu tsitsi aɖe tso agble gbɔ va yina aƒe me. Etso Efraim ƒe tonyigba dzi, ke fifia la ele Gibea. Togbɔ be Gibea nɔ Benyamin ƒe anyigba dzi hã. Esi wòkpɔ amedzroawo dro ɖe ablɔ me la, ebia afi si wotso kple afi si woyina la wo. Levitɔ la ɖo ŋu be, míetso Betlehem le Yuda, eye míeyina Efraim ƒe tonyigba dzi ƒe mlɔea nu, te ɖe Silo ŋu. Ame aɖeke mekpe mí be míava dze ye gbɔ o, togbɔ be nuɖuɖu le mía si na míaƒe tedziwo, eye nuɖuɖu kple wain hã sɔgbɔ na nye ŋutɔ kple nye ahiãvi kple subɔla la hã hafi. Ŋutsu tsitsi la gblɔ be, miva dze gbɔnye. Menyo be miatsi ablɔme le afi sia o, elabena mianɔ dedie o. Ŋutsu tsitsi la kplɔ wo yi aƒe mee. Ena nuɖuɖu woƒe tedziwo. Esi woklɔ woƒe afɔwo vɔ la, woɖu nu eye wono nu. Esi wonɔ dzidzɔ dom na wo ɖokui la, ŋutsu vlo aɖewo tso dua me va ƒo xlã aƒe la, eye wonɔ ʋua ƒom sesĩe nɔ ɣli dom bobobo. Gblɔ na ŋutsu tsitsi la be, kplɔ ŋutsu si va dze aƒewò me la do goe, ne míadɔ kplii. Afiatɔ do ɖe wo ŋuti, eye wògblɔ na wo be, ao, xɔnyewo, migawɔ nu vɔ̃ɖi sia o. Esi ŋutsu sia nye amedzro ta la, migawɔ ŋukpenanu sia ɖe ŋuti o. Mina maɖe asi le vinye ɖetugbui si menya ŋutsu haɖe o, kple ŋutsu la ƒe ahiãvi la ŋuti na mi. Makplɔ wo do goe, eye miate ŋu awɔ nu sia nu kpli wo, gake migawɔ nu vɔ̃ɖi nyɔnu sia tɔgbi ɖe ŋutsu sia ŋu o. Ame vloawo meɖo toe o. Tete Levitɔ la he ahiãvi la do goe tso xɔ la me na wo. Ameawo wɔ ƒui, dɔ kpli ɖekaɖeka to zã blibo la me, si woɖe asi le ŋu mlɔeba le fɔŋli la, eyi eƒe aƒetɔ ƒe aƒe me. Edze anyi ɖe aƒea ƒe mɔnu, eye wòtsi afi ma va se ɖe esime ŋke nyuie. Esi Levitɔ la ʋuʋua
hena mɔdzedze la, ekpɔ eƒe ahiãvi la wòmlɔ anyigba le ʋɔtrua ŋgɔ, eye eƒe asiwo nɔ kpui dzi. Egblɔ nɛ be, tso mi dzo, gake meɖo nya aɖeke ŋu nɛ o. Tete ŋutsu la kɔe da ɖe eƒe tedzi dzi, eye wòlé aƒemɔ tsɔ. Esi woɖo aƒe la, etsɔ hɛ fli eƒe ahiãvi la ɖe eƒe ƒunuɖeƒewo ɖe akpa 12 me, eye wòɖo akpa ɖeka ɖe Israel ƒe to ɖe sia ɖe. Ame sia ame si kpɔ nu sia la gblɔ be, womekpɔ nu sia tɔgbi kpɔ, alo wòdzɔ kpɔ tso esime Israelviwo do go tso Egipte la o. Mibu eŋuti, mide ŋgble le eŋuti, migblɔ nu si míawɔ la na mi. Ʋɔnudrɔ̃lawo tabla 2. Israel ƒe to mamlɛawo ho aʋa ɖe Benyamin ƒe to la ŋu. Ale Israelviwo katã tso Dan va se ɖe Beerseba kple Gilead nyigba dzi la ƒoƒu abe ame ɖeka ene ɖe Yehowa ŋkume le Mizpa. Israelviwo ƒe to katã ƒe kplɔlawo nɔ Mawu ƒe amewo ƒe ƒuƒoƒo la me kple asrafo 400,000, ame siwo lé yiwo ɖe asi. Benyamin ƒe to la se nu tso Israelviwo ƒe aʋakɔ ƒe ƒuƒoƒo ɖe Mizpa ŋu. Israel fiawo yɔ Levitɔ si ƒe ahiãviwo wu la be wòagblɔ nya si dzɔ tututu la na yewo. Levitɔ la gblɔ be, míeva ɖo Gibea, Benyamin ƒe to la ƒe du aɖe me gbe ɖeka fĩi. Le zã ma me la, Gibea ŋutsuwo va ƒo xlã aƒe si me míedze, eye woɖo be yewoawum. Wodɔ nye ahiãvi gbɔ va se ɖe esime wòku. Ale mefli ame kukua ɖe akpa 12 me, eye meɖo akpa ɖeka ɖe to ɖe sia ɖe le Israel nyigba dzi, elabena ame siawo wɔ nu vɔ̃ vɔ̃ɖi aɖe. Azɔ la, Israelviwo, mina manya miaƒe susu, eye miaɖo aɖaŋu le afi sia fifi laa míase. Ameawo katã gblɔ kple gbe ɖeka be, mía dometɔ aɖeke mayi aƒe me o, va se ɖe esime míahe to na Gibeatɔwo. Nu si míawɔe nye, míadzidze nu ɖe wo dzi, eye míatia ame aɖewo be woaho aʋa ɖe wo ŋu. Israelviwo ƒe 1/2 ana nuɖuɖu aʋawɔlawo, eye ame mamlɛawo ayi aɖahe to na Gibeatɔwo le nu vɔ̃ɖi siwo wɔ ɖe nyɔnu la ŋu le Israel nyigba dzi la ta. Ale dukɔ blibo la sɔ nu le dɔdeasi sia wɔwɔ me, eye Israel toawo ɖo ame ɖe Benyamin ƒe to la be woagblɔ na wo be, mienya nane tso nu vɔ̃ɖi siwo wɔ le mia dome la ŋua? Miɖe asi le nu vɔ̃ sia wɔlawo ŋu, ale be míate ŋu awu wo, eye míaɖe vɔ ɖa le Israel nyigba dzi. Ke Benyamin ƒe to la meɖo to o. Wotso woƒe duwo me va ƒoƒu ɖe Gibea be yewoawɔ aʋa kple Israelviwo. Benyamin ƒe viwo ƒoƒu ame siwo ta yi 26,000 tso woƒe duwo me, enumake hekpe ɖe ame 700 siwo tia tso ame siwo le Gibea la ŋu. Miawɔla 700 siwo nye antrɔdala nyuiwo la nɔ ameawo dome, ame siwo ƒe alɔ dzɔna ale gbegbe be womedzidze naneke danɛ ƒu o. Israelviwo ƒe aʋawɔlawo, ame siwo dome Benyamin ƒe viwo mele o la, de ame 400,000. Hafi woadze aʋawɔwɔ gɔme la, Israelviwo yi Betel gbã, eye wobia Mawu be, to kae anɔ ŋgɔ na mi? Míawɔ aʋa kple Benyamin ƒe to la? Yehowa ɖo ŋu be, Yuda ƒe viwoe anɔ ŋgɔ. Esi ŋu ke la, Israelviwo ƒu asaɖa 8 te ɖe Gibea ŋu. Israelviwo yi be woawɔ aʋa kple Benyamin ƒe viwo, eye wodze aʋalɔgowo ɖe wo ŋu le Gibea. Benyamin ƒe viwo do tso Gibea, eye wowu Israelvi 22,000.
le aʋagbedzi gbe ma gbe. Ke Israelviwo de dziƒo na wo nɔewo eye wogaƒoƒu ɖe teƒe si wonɔ le ŋkeke gbãtɔ dzi. Israelviwo yi Yehowa gbɔ hefa avi nɛ va se ɖe fiẽ eye wobia Yehowa be ɖe míagayi aɖawɔ aʋa kple Benyamin ƒe viwo, ame siwo nye mía nɔviwoa. Yehowa ɖo ŋu be miyi ɖakpe aʋa kpli wo. Ale dzi gaɖo Israelviwo ƒo. Wogada woƒe aʋawɔlawo ɖe afi si woda wo ɖo tsã. Israelviwo gakpe aʋa kple Benyamin ƒe to la zi evelia. Gbe ma gbe la, Benjamin ƒe to la gawu ame 8,000, ame siwo nye yidala nyuiwo la le Israelviwo dome. Israel ʋakɔ blibo la yi Betel. Wofa avi le Aƒetɔ la ŋkume vevie eye wotsi nu dɔ va se ɖe fiẽ. Wosa numevɔ kple akpedavɔ na Yehowa. Israelviwo bia gbe Yehowa le esime Mawu ƒe nubablaɖaka la nɔ afi ma eye Finehas, Eleazar ƒe viŋutsu, ame si nye Aron ƒe tɔgbuiyɔvi la nɔ subɔsubɔdɔwo wɔm le egbɔ. Wobia Yehowa be ɖe míagawɔ aʋa kple mía nɔviwo Benyamin loo alo míadzudzɔa? Yehowa ɖo ŋu be miyi, elabena etsɔ la matsɔ wo ade asi na mi. Ale Israelvi aɖewo de xa ɖe teƒe vovovoawo ƒo xlã Gibea eye Israelviwo ho ɖe Benyamin viwo ŋu le ŋkeke 3 gbe hedze aʋa ɖe Gibea dzi abe tsã ene. Esi Benyamin ƒe to la dogo le dua me be yewoakpe aʋa kpli wo la, Israelviwo si megbe. Benyamin ƒe to la dze wo yome. Ale wogblẽ Gibea ɖe megbe. Abe ale si wowɔ tsã ene la, Benyamin ƒe to la de asi Israelviwo wuwo me le mɔ si le Betel kple Gibea dome la dzi. Ale wowu Israelvi 30. Benyamin ƒe to la do ɣli be míegale wo dzi ɖum egbã hã. Ke enye ɖoɖo le Israel ƒe aʋakplɔlawo dome do ŋgɔ be yewoasi ale be Benyamin ƒe to la nakplɔ yewo ɖo ale be woadzo le woƒe dua gbɔ. Ke esi Israel ƒe aʋalɔgo gãtɔ ɖo Baal-Tama la, etrɔ hekpe aʋa kple Benyamin ƒe to la azɔ eye Israelvi 10,000 si de xa ɖe Gibea ƒe ɣetoɖoƒe la dogo tso teƒe si wode xa ɖo eye wokplɔ Benyamin ƒe to la ɖo to megbe. Le esime Benyamin ƒe to la menya kura be aʋa si yewo to megbe o. Ale Yehowa si Benyamin ƒe to la le Israelviwo ŋgɔ eye Israelviwo wu ame 25,000 le Benyamin ƒe to la dome. Ale wonya azɔ be woɖu yewo dzi. Woƒe aʋawɔla ʋɛ aɖewo koe susɔ. Israelviwo ƒe aʋalɔgo gãtɔ si yi megbe elabena woɖo ŋu ɖe woƒe aʋalɔgo si de xa ɖi ƒo xlã Gibea la ŋu. Ame siawo yi Gibea dua me eye wowu ame sia ame. Israel ŋutsuwo kple xadolawo ɖo gbe ɖi be ne wokpɔ dzidzɔ gã aɖe le dodom le dua me ko la, ekema Israel ƒe aʋalɔgo gãtɔ menɔlawo natrɔ awɔ aʋa ŋkume kple ŋkume kple Benyamin ƒe to la. Esi Benyamin ƒe to la wu ame 30 xoxo ta la, wogblɔ na wo nɔewo be míegasi wo abe ale si míesi wo tsã ene. Tete dzesi si woɖo da ɖi la dze na wo. Dzidzɔ de asi tutu me kɔlikɔli le dua me. Esi Benjamin ƒe to trɔ kɔ kpɔ megbe la, ewɔ nuku na wo be du blibo la nɔ bibim. Israelviwo trɔ ɖe wo ŋu azɔ. Benyamin ƒe to la tɔtɔ eye wosi ɖo tagbe dzi elabena wodze si azɔ be yewotsrɔ̃ vɔ. Wosi le Israelviwo nu ɖo tagbe dzi. Israelviwo kplɔ wo ɖo eye ame siwo be ɖe mɔa dzi la va kpe ɖe wo nɔviwo ŋu hewu Benyamin ƒe to la tso megbe. Woɖe to ɖe Benyamin ƒe aʋakɔ la le Gibea ƒe ɣedzeƒe lɔƒo
eye wowu wo dometɔ geɖewo le afi ma. Ame 18,000 ku le Benyamin ƒe to la ƒe aʋawɔlawo dome gbe ma gbe. Agbetsilawo si gbedzi le Rimon kpe la gbɔ, le esime wowu wo dometɔ 3,000 le mɔa dzi, eye wogawu ame 2,000 le Gibdon gbɔ. Gbe ma gbe la, Benyamin ƒe to la me tɔ 25,000 ame siwo nye Yuda la kalẽtɔwo la tsi aʋa. Ke ame 100 si gbegbe la yi Rimon ƒe agakpe la gbɔ, eye wonɔ afi ma ɣleti 4. Israel ƒe aʋakɔ la trɔ azɔ ɖe dua gbɔ, eye wowu Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsuwo, nyɔnuwo kple ɖeviwo siaa. Wotsrɔ̃ woƒe lãwo, eye wotɔ dzo du kple kɔƒe ɖe sia ɖe le anyigba blibo la dzi. Ʋɔnudrɔ̃lawo tabla 21. Woɖe srɔ̃ na Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsuwo. Israel ƒe kplɔlawo ka atam na Yehowa le Mispa be yewomatsɔ yewoƒe ɖetugbiwo ana Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsuwo woaɖe gbeɖegbeɖe o. Azɔ la, Israelviwo ƒe kplɔlawo ƒe ta le Betel, eye wofa avi na Mawu vevie va se ɖe fiẽ. Wofa avi gblɔ be, O Yehowa, Israel ƒe Mawu, nu ka ta wòva eme be míaƒe towo dometɔ ɖeka le bubum le mía dome? Woɖi vɔsamlekpui aɖe le gbe ma gbe ƒe ŋdi kanya, eye wosa akpedavɔ le edzi. Wogblɔ na wo nɔewo be, ɖe Israel ƒe to aɖe li si meva takpekpe si míewɔ le Yehowa ŋkume le Mispa wa. Wobia nya sia elabena woka atam ɖe edzi do ŋgɔ. Ame si agbe vava la, aku kokoko. Israelviwo katã fa konyi le ale si Benyamin ƒe to la tsrɔ̃ le wo dome la ta, eye wogblɔ be, Israel ƒe to blibo ɖeka tsrɔ̃ le mía dome. Afi ka míakpɔ nyɔnuwo le na ŋutsu ʋɛ siwo tsi agbe, esi míetsɔ Yehowa ka atam be míatsɔ míaƒe vinyɔnuwo na woƒe ɖekakpuiwo aɖe o. Eye wobia be, Israel ƒe to ka me tɔwoe meva takpekpea me le Yehowa ŋkume le Mispa o. Wokpɔe be ame aɖeke metso Yabes Gilead va asaɖa la me na takpekpe la o. Esi woxlẽ ameawo la, wokpɔe be Yabes Gileadtɔ aɖeke menɔ afi ma o. Ale woɖe gbe na aʋawɔla kalẽtɔ 12,000 be, miyi miawo amewo le Yabes Gilead. Miwu ŋutsuwo katã kple nyɔnu siwo katã dɔ ŋutsu gbɔ kpɔ. Wokpɔ ɖetugbi 400 siwo medɔ ŋutsu gbɔ kpɔ o la le ame siwo nɔ Yabes Gilead la dome, eye wokplɔ wo va asaɖa la me le Silo le Kanaan nyigba dzi. Israelvi bubuawo ɖo ame ɖe Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsu siwo tsi agbe, eye wole Rimon kpe la gbɔ. Wotsɔ ɖetugbi 400 na wo ɖe, eye wotrɔ yi woƒe aƒewo me. Ke ɖetugbiawo mede ŋutsuawo katã nu o. Nublanuinya gã aɖee wònye le Israel le ŋkeke mawo me, elabena Yehowa de mama Israel ƒe toawo dome. Israelviwo ƒe kplɔlawo gblɔ be, aleke míawɔ akpɔ srɔ̃ na ŋutsu bubuawo esi Benyamin ƒe to la ƒe nyɔnuwo katã ku? Ele be míato mɔ aɖe nu adi srɔ̃ na wo kokoko, ale be Israel ƒe to blibo ɖeka mabugbiti o. Ke míate ŋu atsɔ mía ŋutɔwo ƒe vinyɔnuwo na wo o, elabena mí Israelviwo míeka atam be Yehowa ƒe fiƒode nava ame sia ame si awɔ nu sia la dzi. Ke ame aɖe ɖo ŋku Yehowa ƒe ŋkekenyui siwo ɖuna ƒe sia ƒe la dzi. Woɖua ŋkekenyui sia le Silo, si le Betel ƒe anyiehe, kple mɔ si tso Betel yi Sikem ƒe ɣedzeƒe lɔƒo, kpakple Lebona ƒe dziehe la dzi. Wogblɔ na Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsu siwo mekpɔ srɔ̃ ɖe haɖe o la be, miyi miaɣla mia ɖokui ɖe waingblewo me
eye ne silo ɖetugbiwo va yina ɣeɖuƒe la, milũ ɖe wo dzi, mialé wo sesẽ ayi miaƒe aƒewo me ne woazu mia srɔ̃wo. Ne wo fofowo kple wo nɔviŋutsuwo va nyahe ge ɖe mia ŋu la, miagblɔ na wo be, míeɖe kuku na mi, mise nu gɔme, eye miaɖe mɔ woaɖe mia vinyɔnuwo, elabena míekpɔ ɖetugbiwo na ŋutsuwo katã esi míetsrɔ̃ Yabes Gilead o. Nenye miawo ŋutɔwoe tsɔ mia vinyɔnuwo na wo la, eya ko hafi miaɖi fɔ. Ale Benyamin ƒe to la ƒe ŋutsuwo wɔ ɖe nya siwo gblɔ na wo la dzi. Wole nyɔnuvi siwo va ŋkekenyui la ɖu ge, eye wokplɔ wo yi woawo ŋutɔwo ƒe anyigba dzi. Wogbɔ woƒe duwo tu, eye wonɔ wo me. Israelvi bubuawo trɔ yi wo de. Le ɣe ma ɣiwo me la, fia aɖeke menɔ Israel si o, eye ame sia ame wɔa nu si dzea eŋu.